Tere päevast, lugupeetud kolleegid! Ja tere tulemast sügisistungjärgu esimesse infotundi. Enne kui me asume infotunni teemade juurde, lubage mind, et ma tervitan teid Konstantinoopoli oikumeenilise patriarhi Bartolomeuse poolt, kes soovis teile palju edu, palju jõudu ja ka Jumala õnnistust. Ja nüüd, kui me asume infotunni protseduuride juurde, kõigepealt palun kohaloleku kontroll. Kohale registreeris 25 Riigikogu liiget, puudub 76. Infotunnis osalevad järgmised valitsuse liikmed, peaminister Kaja Kallas, terviseminister Riina Sikkut ja välisminister Margus Tsahkna. Välisminister Margus Tsahkna on andnud teada, et ta jääb natukene hiljaks, aga tema küsimus on järjekorras 9 ja sellel ajal on Margus Tsahkna kindlasti siin saalis ka olemas. Ja tutvustan siis lühidalt ka meie infotunni läbiviimise korda. Istungi juhataja annab sõna küsimuse esitamiseks vastavalt järjekorrale. Riigikogu liige võib registreeruda ainult ühe küsimuse esitamiseks. Küsimuse esitamise aeg on 2 minutit. Vastamiseks on aega 3 minutit. Nii, ja ma asume siis tänase infotunni küsimuste juurde. Tänaseks esimeseks küsijaks on Tanel Kiik. Küsimus on peaminister Kaja Kallasele ja teemaks on valitsus- ja usalduskriis. Tanel Kiik, palun. Hea lugupeetud Riigikogu esimees, austatud peaminister. Nagu ilmselt küsimusest juba aimate, siis soovin rääkida hetkel toimuvast valitsus- ja usalduskriisist, mis on tekkinud seoses abikaasa ettevõtte äritegevusega Venemaal ja sellega kaasnevalt antud nii vastustele kui selgitustele ja võiks öelda ka uutele standarditele, mis lähevad tugevalt vastuollu teie poolt varem kehtestatud selliste printsiipidega ja moraalsete nii-öelda kompassi põhimõtetega. Ehk seni oleme rääkinud 1,5 aastat, et sõjas on kõik must valge, et Venemaaga äritegevustega Venemaal äritegevust ei saa tolereerida ja ettevõtjad peaksid lähtuma ka enda moraalsest kompassist, mitte ainult sanktsioonidest juriidikast, aga nüüd tundub, et on tekkinud selle mustvalgesse maailma nii-öelda 50 halli varjundit, kus on kõik võimalikud vahelahendused ja on ei ole ärid ja natuke on ja natuke ei ole ka, mida varasemalt meie Eesti riigi ametlike seisukohtades pole kuulnud õnneks. Tulenevalt nüüd sellest, et see kriis ei ole vaibunud, tegemist ei ole opositsiooni murevetteitega teile, vaid ajakirjanduse, Vabariigi presidendi, mitmete endiste ja tänaste Reformierakonna liikmete ja ka teie koalitsioonipartnerite esindajate arusaamaga, et teil tulnuks võtta poliitiline vastutus juba kriisipuhkedes, siis paraku olen küll seda meelt, et ega see kriis tegelikult enne ei vaibu. Nii et minu küsimus teile on tegelikult lihtne, et kas te olete kaalunud vastutuse võtmist ja kas vastab tõele üha rohkem poliitilises ringkondades nii-öelda ringlev väide, et teie eesmärk ja plaan on anda üle 2024 aasta riigieelarve ning võtta poliitiline vastutus pärast seda, et siis uuel valitsusel läks rohkem aega nad ametis sisse elada kui praegu, kuna eelarve tuleb teatavasti üle anda septembri kui jooksul. Aitäh! Aitäh! Kaja Kallas, palun! Aitäh! Kõigepealt teil, kes te soovite minu lahkumist, on põhiseaduses tulenevalt täiesti see võimalus parlamendis, kui te saate kokku enamuse, saate teha umbusaldusavalduse, see umbusaldusavaldus läheb siin hääletusele ja te saate siis, kui te suudate siis veenda ja saada selle enamuse kokku, siis see umbusaldus läheb läbi. Et selline tööriist teil täiesti on olemas. Nüüd, mis puudutab minu tegevus, siis minult ei saa küsida
minu abikaasa ettevõtte või abikaasa ettevõtte äripartnerite tegevuse kohta. Ma lihtsalt ei tea seda ja mina saan rääkida seda, mida mulle on räägitud nende asjade kohta. Mida minult saab küsida, on moraalne hinnang sellisele tegevusele. Ja minu moraalne hinnang sellisele tegevusele ennem selle skandaali puhkemist ja pärast selle skandaali puhkemist on olnud täpselt samad. Ja selle tõestuseks on see fakt, et kui see asi sai teada, siis juba järgmisel päeval, kui oli valitsuse pressikonverents, ma sain välja öelda, et see ettevõte enam seda teist Eesti ettevõtet Venemaal ei aita. Ja veelgi enam, reedel minu abikaasa siis otsustas selle oma osaluse ka siis võõrandada, et temal sellega mingit seost ei ole. Ja see näitab just seda sama, et tegelikult see moraalne hinnang oli täpselt sama, ehk siis minu moraalse kompassiga ei ole mitte midagi muutunud. Nüüd eelarve on oluline, et tõesti meil on see ees seismas erakordselt keerulised eelarve läbirääkimised sellel põhjusel, et meie eelarve on halvas seisus ja majandus on languses. Samal ajal, kui meil on ikkagi inflatsioon üsna kõrge, ehk siis stagflatsiooni tingimuses need tööriistad, mis meil tavaliselt on selleks, et inflatsiooni ohjeldada, siis aitavad majanduslangusele kaasa ja vastupidi majanduslanguse või majanduse elavdamiseks olevad tööriistad omakorda annavad inflatsioonile hoogu juurde ja samal ajal on meil eelarve, kus haigutab suur auk. Nii et ja vajadusi on väga palju, me teame ju seda kõik. Nii et sellel nädalal on meil tulemas siis valitsuse väljasõidu istung, kus me neid asju arutame ja eesmärk on septembri lõpus anda siis Riigikogule üle eelarve eelnõu, et teie saaksite siis seda omakorda menetleda. Aitäh! Aitäh! Järgnevalt on registreeritud üks lisaküsimus. Tõnis Mölder, palun! Riigikogu esimees, austatud peaminister, kogu austuses teie vastu jäävad mulle teie viimaste nädalate, aga ka viimaste päevade sammud arusaamatuks. Riigikogus olev komisjon on palunud teile edastada need laenulepingud, mida te olete sõlminud oma abikaasa ettevõttega. Avalikusele te olete öelnud, et te olete kõik need laenulepingud edastanud. Meie käsutuses oli kuni eilseni üks laenuleping ja selle kaks lisa. Täna hommikul saabus uus laenuleping, mis ei lähe üldse kokku teie tegeliku ja eelneva jutuga. Lisaks on meil puudu veel üks laenuleping, mis käsitleb väiksemat summat. Miks te kohe alguses, kui komisjon kõike seda teid palus, ei edastanud meile kogu tervikmaterjaali, ja see viimaste päevade segadus, mis ei heida ei teile head varju, ega ka vabandust minule ja teistele komisjoni liikmetele head varju, sest meil ei ole täit infot selle kohta, mida teil kindlasti kahtlemata on. Et miks te ei tule avalikuse ette kogu selle informatsiooniga, rääkida see lugu ausalt ära nii ajakirjanikele, Riigikogu liikmetele, kui ka kogu Eesti avalikusele ja me saaksime sellele teemale panna punkti. Teine küsimus on moraalne hinnang ja seda moraalset hinnangut ei hakka meie siit teile andma. See moraalne kompass peab teile endal olema ja see, kas te selle üles leiate või mitte, see on juba teie enda väärtusruumi küsimus. Aga minu küsimus on veel kord see, et miks te nende laenulepingutega tulete niimoodi jupi kaupa avalikuse ette või õigemini komisjoni liikmetele, et miks te ei ole edastanud meile tänaseni tervikpaketti? Aitäh! Kaja Kallas, palun! Aitäh! Ma saan aru, et teie huvides on siin tohutult vett segada ja vahtu üles peksta. Ma lihtsalt küsin, et kas teie kahtlus on, et see, et ma olen avalike huvide deklaratsioonis deklareerinud, et ma andsin oma abikaasa ettevõttele laenu, maksnud selle pealt ära maksud siis intresside pealt, et ma tegelikult ei teinud seda, et mis see etteheide on? Ma esitasin teile lõpliku teksti.
Esialgse laenulepingu allkirjastasime 5. jaanuaril, aga just selleks, et mitte ajada asja segaseks. See on see sama tekst lihtsalt väikeste muudatustega, sest et pank, kui me selle ülekande tegime, tahtis neid lepinguid näha ja siis soovis täpsustusi, aga ma esitasin selle jõustunud teksti. 5. jaanuaril oleme me esialgselt selle lepingu alla kirjutanud, 6. jaanuaril olen teinud selle ülekande. Et meil tegelikult abikaasaga ei peaks olema üldse omavahelisi lepinguid. Me ei peaks panema neid kirjalikult kirja. Et tegelikult mingit sellist nõuet ei ole. Aga me oleme teinud seda ja me oleme teinud seda korrektselt ja seetõttu olen ma ka kõik deklareerinud ja ka teile esitanud. Aga mina küsin, kui ma esitan sellised konfidentsiaalsed lepingud komissionile, mis on kinnine komission ja teie lähete ajakirjandusse siis neid esitama, nendest rääkima, et kas see tegelikult on eetiline. Et jällegi, aga suur küsimus on see, et kas te praegu süüdistate mind selles, et ma ei ole tegelikult oma abikaasale seda laenu andnud, mida ma olen avalike huvide deklaratsioonis deklareerinud, mida ma olen siis maksuameti tuludeklaratsioonis deklareerinud, mille pealt ma olen maksud, et mis see etteide on ja kuidas see üldse asjasse puutub. Ma teie uudisimust saan muidugi aru, aga minu mõelest seda vett ei tohiks ka nagu kuidagi segasemaks ajada, et lõputult te küsimusi saate küsida, lõputult te saate vastata, et pole saanud piisavalt vastuseid, aga ma tahaksin aru saada, milles mind antud juhul süüdistatakse ja mille vastu ma ennast kaitsma pean. Aitäh! Aitäh ja Tanel Kiik, täpsustav küsimus, palun. Hea austatud Riigu esimees, et loodan, et annate võimaluse siiski ka ära Tõnis Mölderil protseduurini küsimus esitada, aga seniks, kui te seda teinud ei ole, siis ma hea meelega küsin edasi auväärt peaministrit. Te olete ilmselt nõus ja olen ka teie väljaütlemisi jälginud, et kogu selles skandaalis on ikkagi omajagu vähemasti kommunikatiivselt, kui mitte sisulist segadust. Ehk olete lubanud oma kommunikatsiooni parandada, aga olete kinnitanud, et teile ei ole midagi varjata, et te pole midagi valesti teinud. No need on teie sõnad, eks ole. Nüüd võttes eelduseks, et te ei ole midagi valesti teinud ja teie abikaasa täpselt nii samuti mitte. Mida ei saa välistada, sest meil tõepoolest ei ole mustvalgeid tõendeid, me ei ole ka kohtusüsteem, me oleme Riigikogu, siis oleks ju teie enda huvides anda võimalikult põhjalikud selgitused ja võimalikult palju neid dokumente välja, et on võimalik koostada selline korrektne aegrida, sündmuste kronoloogia, kust ilmneks mustvalgelt, et teie esitatud väite, teie esitatud seisukohad on tõesed. Ja ma olen tulnud teile siin appi. Esitasin eile Riigikogu menetlusse otsuse eelnõu vastava uurimiskomissioni loomiseks. Millel on see pädevus? Kutsuda mitte ainult teid, te abikaasat, vaid ka erinevad ettevõtjad sinna, küsida neid dokumente välja, teha vajadusel kinnisid istungeid, välja selgitada kõik need juhtun asjaolud, kõik see kronoloogia. See ei ole mingisugune opositsioonikomissioon. Minu ettepanek oli, et sinna kuulus iga fraktsioon esindaja. 6 liiget Riigikogust, laiapõhjaline komissioon, millel on täiendavad võimalused võrreldes erikomissionidega ja mille puhul teil on võimalik tulla välja kõigi nende vastustega, selgitustega, dokumentidega, ja komisjoni lõpparuande siis näidata ära üheselt, et te pole midagi valesti teinud. Saaks selle pinge maha võtta, saaks te tõestada nii Eesti avalikusele, opositsioonierakondadele, vabariigi presidendile, oma erakonna kaasastele, koalitsiooni kaasastele ja selle 2/3 Eestimaa inimesest, kes täna toetavad teie tagasiastumist, et te olete tegelikult õigel pool. Et minu küsimus teile on, kas te toetate sellise komisjoni loomist ja kui te millegi pärast ei toeta, siis miks te ometi ei toeta komisjoni loomist, mis annaks teile võimaluse teie õigsust tõestada. Aitäh! Aitäh. Kaja Kallas, palun. Aitäh. Riigikogu on seadusandlik organ, mis peaks tegelema seaduste vastuvõtmisega, seaduste menetlemisega. Ja see Riigikogu on omadega umbes. Te ei tegele seaduste vastuvõtmisega. Nüüd, millest peab aru saama? Meil on kaitsepolitseiamet, meil on politsei, meil on prokuratuur, meil on kohus, kes erapooletult, kui on midagi tehtud valesti, uurivad kõiki tõendeid, kõiki asju, kui on etteheited, kui on süüdistused, kui on kahtlustused. Riigikogu uurimiskomisjon on poliitilised konkurendid, kes soovivad tegelikult ju teisele poliitilise konkurendile halba. Ehk siis te ju ei soovi tegelikult mingit tõe
väljaselgitamist, vaid te soovite seda teemat üleval hoida, sest see on teile kasulik. Ja seetõttu ma julgen väga kahelda sellise uurimiskomisjoni erapooletuses, läbipaistvuses ja nii edasi. Et ma saan aru sellest, et te soovite minu pangakonto väljavõtteid. Need küsimused, mis on tulnud minu tegevuse kohta advokaadina, antke andeks. Kuhu maani see läheb, et seatakse kahtluse alla ka võib-olla minu keskkooli lõputunnistus, et saab kogu aeg hoida teemat üleval, aga veel kord, need organid, kes saavad asju vaadata, kes vaatavad asju erapooletult, nagu näiteks Kaitsepolitseiamet on teinud julgeoleku kontrolli nii mulle kui mu abikaasale, et näidata, et mingid Vene sidemeid ei ole, mingid midagi kahtlustalust ei ole. Maksuamet täpselt samamoodi kõiki deklaratsioone on ju kontrollinud ja kui on etteheiteid, siis selle jaoks on vastavad menetlused. Riigikogu ei ole see institutsioon, kes paneb toime uurimisi sellisel kujul, kui on üles visatud süüdistused. Selle jaoks on teised organisatsioonid ja teised organisatsioonid saavad seda menetleda. Mina kutsuks küll üles, et meil on põhiseaduses ette nähtud töökorraldused, et iga üks jääks oma töökorralduse juurde ja tegeleks nende asjadega, mis talle on seadusega pandud. Aitäh! Aitäh! Sellega ma lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Nüüd ma annan sõna Tõnis Mölderile, kellel on küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Palun. Aitäh, austatud istungi juhataja. Korruptsioonivastane erikomisjon käsitles seda teemat avalikul istungil. Minu arusaamist mööda on Riigikogu kodu- ja töökorra järgi kõik selles komisjonis, mis on avalikult käsitletav informatsioon ka avalik. Nüüd kui komisjonile on edastatud materjalid, kuhu peale ei ole tehtud ühtegi AK-märget ega midagi enamat, siis minu küsimus teile on see, et kas ja kuidas peaksid Riigikogu liikmed käituma selles osas, kuna selles lepingus on ka kindlasti tundliku informatsiooni, mida ei ole mõistlik ega eetiline jagada, siis kuidas peaksid Riigikogu liikmed edasi käituma selle osaga, mis on meile osaks saanud, et kas me peaksime selle kirja registreerima, kas me tohime seda avalikusega jagada või mitte, et veel kord, kõik teemad, mida avalikul istungil käsitletakse, peaksid olema ka avalikusele kätte saadavad. Aitäh! Aitäh, Tõnis Mölder! Ma kahjuks ei saa lugeda seda küsimuseks istungi läbiviimise protseduuri kohta, sest see ei puuduta meie praegust protseduuri. Et see ei ole seda. Tanel Kiik, küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Ja austatud Riigikogu esimees. Minu küsimus kindlasti puudutab käesolevat istungit ja tegelikult laiemalt Riigikogu tööd, mida te juhite. Ehk peaminister on vastuses viitas, et Riigikogu ei tegele seadusloomega, seaduste me vastuvõtmisega, viidata selle, et Riigikogu umbes. Minu teada eile me tegime otsused ära, mis puhutab näiteks Keskerakonna fraktsiooni algatatud 10 OE-d, väga hea ettepanek, mis kahjuks ei leidnud toetust. Samuti EKRE algatatud 2 SE puhul, kus mul on küll teatud reservatsioonid, aga täna jätkame samade punktide menetlemise ja muude seadusloome punktidega. Ehk, et kas te nõustute peaministeri väitega, et Riigikogu ei tegele seadusloomega või siiski me seda tööd teeme? Ja teiseks, kas vahepeal on midagi juhtunud ja Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse paragrahv 20 on tühistatud, ehk uurimiskomisjonide loomine enam ei olegi Riigikogu ülesanne, kuigi vastavad Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse, et seda on. Ja teie enda antud kommenteeritud väljaanne, ma tsiteerin siin ka siis peaministerile, et selle uurimiskomisjoni üks võimalus just nimelt on tegelikult välja selgitada mitte ainult õigusliku vastutuse küsimust, vaid anda või võtta seisukoht ministri poliitilise vastutuse kohta. Ehk on seadusest tulenevad õigused, mis parlamendil on, mida peaminister viitas, et justkui teha ei tohiks. Et need kaks küsimust teile. Aitäh! Aitäh! Lugupeetud hea kolleeg, et ma soovitan teil võtta nüüd see uus kodu- ja töökorra seaduse kommenteeritud väljaanne ette ja vaadata, mis on kirjas täpselt infotunni läbiviimise protseduuride kohta. Et ma pean teile kahjuks ütlema, et ka teie küsimused praegu ei olnud istungi läbiviimise protseduuri kohta. Et kui te tahate selle kohta teada lähemalt, siis võite pöörduda Riigikogu juhatuse poole, võite kirjutada ka Riigikogu juhatusele kirjalikult. Aga
need teie küsimused ei ole kahjuks meie praeguse istungi läbiviimise protseduuri kohta. Et nende protseduurireeglitega te olete väga hästi kursis. Ja see on paragrahv 142 ja sealt edasi meie kodu- ja töökorra seaduses. Infotund on seal väga põhjalikult käsitletud, et viige ennast asjadega kurssi, millised on selle istungi läbiviimise protseduuri reeglid. Nii, Mart Helme ka küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Jah, ma arvan siiski, et protseduuriga sobib kokku see, kui istungi juhataja juhib vastaja tähelepanu sellele, et talle esitatakse siin küsimusi, millele oodatakse vastuseid. Mitte ei oodata, et tema esitab süüdistavaid, inkrimineerivaid ja tihti peale ka solvavaid küsimusi Riigikogu liikmetele ja õpetab neid, mida Riigikogu liikmed tohivad, mis kuulub nende pädevusse ja nii edasi. Ma arvan, et see on protseduuri kohane juhtida vastaja tähelepanu sellele, et ta hiilib vastamisest kõrvale. Aitäh! Aitäh, Mart Helme, vastatõele, et istungi juhataja peab sekkuma siis, kui küsimusele vastaja ei vasta teemasse. Antud juhul küsimused on ja vastused on puudutanud teemat, et sellisel juhul on küll istungi juhatajate varasem praktika ja tava olnud see, et nad ei sekku nende sõnavõtute sisusse. Aga sellega me lõpetasime ka selle teema käsitlemise ja me läheme edasi tänase teise küsimuse juurde, mis on samuti peaminister Kaja Kallasele, küsijaks Martin Helme ja teemaks valetamine. Martin Helme, palun. Aitäh, lugupeetud spiiker ja Kaja Kallas. No te ennem ütlesite, et ei saa aru, millest teid süüdistatakse. Las ma siis ütlen uuesti üle. Kõik teised Eestis saavad aru. Teid süüdistatakse selles, et sel ajal, kui Venema peab sõda Ukrainas, teenite teie koos oma abikaasaga vere raha Venemaal. Ja teid süüdistatakse selles, et te uskumatult palju valetate. See on muide tsitaat teie healt isalt, kes ütles umbes aasta tagasi, et Eestis uskumatult palju valetatakse. Ja valetamisega ka olete vahele jäänud. Et kohe mõned nädal tagasi teatasite avalikusele, et minu abikaasale kuuluvad ettevõtted ei ole Venemaal, et ei ole elevan kliente ja seal ei korraldata vedusid. Puhas vale, tõestatult puhas vale. Ütlesite, nii pea kui sõda algas, ei ole Venemaal mingit tegemist tehtud, need lepingud on lõpetatud. Puhas vale, ümber lükatud puhas vale. Ütlesite, mingit ebamoraalset tegevust minu abikaasa ettevõtted ei toimeta ja olen kindel ja veendunud selles. Ka puhas vale. Teie abikaasaga seotud ettevõtted teevad äri Venemaal siis oligark Sergei Kolesnikoviga, kes on genotsiidi ja siviilelanikkonna tapmisele kaasa aitava majandustegevuse eest sanktsioonide all, on teinud ärid Jumenski aerosooli nimelise ettevõttega, mis on ka Vene oligarkidega seotud, on Vene siseministeriumile teinud tellimusi ja nii edasi ja nii edasi. Ja need valed on tealt vahele end. Praegu jälle valetate meile siin seoses lepingutega. Te ei ole lepinguid annud, te ei ole läbipaistvalt käitunud. Te ütlete, et kas teie lõputunnistust hakatakse ka kahtluse alla seadma. Jaa, selle valetamise koguse peale, mida teie meile olete pähe siin valanud, kõike, mis teie suust välja tuleb, me kahtlustame, et on vale. Ja valetanud olete selles osas, et teie abikaasa on kapo poolt läbi valgustatud. Kapo ütles selge sõnaga, et ei ole. Te ütlesite aprillikuus Riigikogule, et kui lõust on viltu peeglis, et siis ei tohi peeglit süüdistada. Ma küsin lihtsa küsimuse, kes teile peeglist vastu vaatab teie praegu? Aeg. Aitäh. Kaja Kallas, palun. Aitäh. Kõigepealt teie selles kõnes oli juba nii palju valesid, et ma katsun neid kõiki ükshaaval adresseerida. Esiteks, mul ei ole pereäri, et ma ei ole osanik kuskil. Teiseks, nende ettevõtete tegevuse kohta saan ma öelda seda, mida mul on räägitud. Et ma ei saa ettevõtete tegevuse eest vastutada. Ma olen öelnud seda ja rääkinud tõtt selle kohta, mis mulle on teada olnud. Ma ei ole rääkinud oma abikaasaga varasemalt tema tööasjadest. Kolmandaks, kapo on öelnud, et mu abikaasal ei ole Venemal sidemeid, ärisidemeid, ta pole Venemal käinud ja nii edasi ja nii edasi. Et see on see organisatsioon, kes päriselt vaatab nende asjade sisse ja on öelnud, et see ei ole julgeolekurisk. See, mida minu abikaasa ettevõte
tegi, oli aidata ühe ettevõtte, Eesti ettevõtte kahe tehase vahel vedusid toimetada. Niipea, kui mina sain sellest teada ajakirjanduse vahendusel, ma ei teadnud sellest varem, niipea, kui ma sain sellest ajakirjanduse vahendusel teada, juhtusid järgnevad asjad. Esiteks, minu abikaasa ettevõtte teatas, et nad alates septembrist, ja see oli augusti lõpus, enam neid vedusid selle Eesti ettevõtte heaks seal Venemaal ei tee. Teiseks, reedel ta müüs ka oma osaluse maha, et tal ei oleks mingit seost selle ettevõttega, kes aitab ettevõtet, kes siis Venemaal tegutseb. Ehk siis minu moraalne hinnang oli täpselt sama ennem selle skandaali avalikuks tulemist. Ma mõistan hukka igasuguse tegevuse Venemaal sellel ajal, kui see sõda käib. Ja minu moraalne hinnang peale selle skandaali ilmseks tulemist on täpselt sama ja selle tõestuseks on ka minu abikaasa käigud. Aga veel kord, ma ei saa vastutada oma abikaasa tegevuse eest, ma ei saa vastutada oma abikaasa äripartnerite tegevuse eest. Et see kõik, mis te ette loete, ei ole isegi ju mitte minu abikaasa ettevõtte kohta, vaid need on süüdistused minu abikaasa äripartneri ettevõtete kohta, mille kohta mul puudub teadmine, kas see vastab tõele või ei vasta. Ja ma ei saa siin seda minna ümber lükkama või kinnitada. Et see, need kõik, ma saan aru, et teile see skandaal meeldib, aga mida minult saab küsida, on moraalne hinnang ja seda moraalset hinnangut ma olen andnud. Mida minult ei saa küsida, on detailsed ülevaated nende ettevõtete tegevusest, mille osanik või kuidagi osaline ma pole olnud. Aitäh! Aitäh! Martin Helme, täpsustav küsimus, palun. Aitäh! No nüüd selles vastuses tulid jälle valed ju. Lihtsalt jälle valed, et aitas kahte Eesti ettevõtet Venemalt välja, ta ei aidanud. Suurendati ju käibemahtusid Venemaal, viidi kaupa Venemaale, et aidata toota sanktsioonialuseid kaupe. Kui te ikka veel 3 nädalat pärast seda, kui see on kõik avalikusele selgeks saanud, tulete meile sellist juttu rääkimist ja valetate meile siin samas koha peal näkku. Nüüd, mis puudutab seda, et te mõistate hukka igasuguse tegevuse Venemaal. Ennem te ütlesite geniaalse lause, et teie ei peaks oma abikaasale laenuandes lepingut sõlmimagi. Aga te ei annud ju oma abikaasale füüsilisele isikule, te andsite oma abikaasale kuuluvale investeerimisfirmale. Ja investeerimisfirmaga loomulikult tuleb laenuleping sõlmida. Seda nõuavad Eesti seadused, et ettevõtte sõlmib sellise lepingu. Nii et ka siin te jälle lihtsalt panite tuimalt meile mingisugust täieliku, noh, ütleme ausalt eesti keeles kelbast. Nüüd te ei mõista ju hukka seda tegevust. Teie osalesite oma rahaga läbi selle abikaasa investeerimisfirma nendes ärides, mis Venemaal vere raha tegid. Te osalesite selles äritegevuses ja teenisite selle pealt tulu. Üks kõik, mida te räägite hukkamõistmisest, see on ju meile näkku irvitamine. Sest et te osalesite selles, mitte miski, mis te räägite siin mingist moraalist, ei maksa mitte midagi, sest te teenisite ise selle pealt raha. Ja see ongi teie moraalne hinnang. Kõik teised peavad lõpetama äritegevuse Venemaal, kaasa arvatud Eesti riiklik ettevõtte Operail. Aga teie ja teie abikaasa elemendik, teie võite edasi teha seda äri, sest et see raha ju, noh, keegi peab seda raha saama ju. Ma küsin siis nüüd ühe teise küsimuse, et teil oli õhtusöök, kui see skandaal oli puhkenud, kus istusite oma abikaasa Arvo Hallikuga ja tema Paide gümnaasiumikaaslase Helen Rootsiga. Helen Roots töötas Kremlile, otseselt Kremlile kuuluva Sberbankis, mis on ka sanktsioonide all veel lühikest aega tagasi ja nüüd tegeleb metalliäriga. Et kas te tihti istute Kremlile kuuluvate pankuritega õhtusöögi lauas ja millest te räägite seal? Aitäh! Aitäh! Kaja Kallas, palun! Ja teid kuulates tekib tahtmatult küsimus, kuidas te nii täpselt teate kõikide nende ettevõtete tegevuse kohta. Et te nii kindlalt väidate. Ja aga vats on huvitav, te nüüd karjute siin, et avalik info, aga siis kui kirjutatakse selle kohta, kuidas teil on Prigožiniga sidemed, siis te ütlete, et see sama ajakirjandus valetab. Aga kui kirjutatakse mõne ettevõtte kohta, mis teile sobib, kuidas seda esitleda, siis see ajakirjandus
seesama ajakirjandus äkki ei valeta. Et võiksite siis oma seda suunda hoida nagu ka kogu aeg. Et mina ütlen ausalt, mina ei saa öelda nende ettevõtete tegevuse kohta, ehk siis oma abikaasa äripartnerite tegevuse kohta nii detailseid vastuseid anda. Mina saan öelda seda, mida ma olen ajakirjandusest lugenud ja mida ma selle põhjal tean. Aga ma ei saa öelda midagi. Ma ei saa öelda, et see, need ajakirjanduses avaldatud andmed on õiged, aga ma ei saa ka öelda, et need ajakirjanduses avaldatud andmed on valed. Nüüd, mis puudutab minu osalemist siis äritegevuses, siis laenu andmine ei ole kuidagi äritegevus. Mina andsin laenu oma abikaasale kuuluvale finantsvaldusettevõttele. Finantsvaldusettevõtte teeb erinevaid investeeringuid. Laenuandja ei vastuta selle ettevõtte tegevuse eest, et sa saad anda laenu. See, mida mina sain vastu, on intressikulu või intress. Ja intressi ma olen deklareerinud siis oma tuludeklaratsioonis, maksnud ära selle pealt tulumaksu ja teinud kõike vastavalt reeglitele. Nii et selles mõttes kõik see, mida te mulle inkrimineerite, et te tahate seda seost luua nende äritegevusega, äripartnerite tegevusega, seda seost minuga, aga seda seost ei ole, seda seost lihtsalt ei ole. Need on alatud valed, mida te üritate levitada. Ma saan aru, miks te seda teete. Ma saan väga selgesti aru, miks te seda teete. Aga see lihtsalt on vale ja neid valesid saab kergesti ümber lükata. Et seda ma kõike järjest teen. Aitäh! Aitäh! Ja üks lisaküsimus. Mart Helme, palun. Ja aitäh! No lükake ümber. Te pole siia nii midagi ümber lükanud. Ja peale selle, kui te küsite, kust me teame, selline asi on nagu internet on. Internetis on hästi palju avaliku informatsiooni, väga lihtne on leida. Löö ainult märksõnad sisse ja infot tuleb nii, et kohinal. Nii et no, te peate muidugi meid ju konservatiividena kiviaja inimesteks, aga me siiski valdame internetiga töötamist. Nüüd, mis puudutab Prigožinit, siis see oli ju teie poolt algatatud infooperatsioon ja võibolla te väidate isegi, et mina tapsin Prigožini, et ma olen nii kõva mees, et kohtun temaga ja pärast lasen ta lennuki ka veel alla. Et kas te ise ka aru saate, missugust jaburat propagandistliku juttu te meile siin ajate? Häbi peaks teil olema, aga ma tean, et ei ole. Ja nüüd tuleme uuesti häbi juurde ja valetamise juurde. Väidate tuima näoga, et teie abikaasale on tehtud julgeoleku kontroll. Isiklikult olen küsinud kaitsepolitsei esindajatelt, kas Arvo Hallikule on tehtud julgeoleku kontroll ja vastus on täiesti ühemõtteline. Arvo Hallikule ei ole tehtud julgeoleku kontrolli. Ükskõik missugust vestlust või telefoni küsimust või mida iganes teie peate julgeoleku kontrolliks, see ei ole julgeoleku kontroll. Jälle te eksitate avalikust ja valetate. Ja nii on ju olnud juba 3 nädalat. Ja veendume praegu siin samas koha peal, et ikka jätkate tuima näoga valetamist. Ja mis puudutab sellesse, et teie ei vastuta millegi eest. No ma mäletan, kui te jaurasite siin Mart Järviku üle, kelle algkooli klassikaaslane oli segatud mingisuguse priiamaid ja laelu lepinguga. Ja siis oli tohutu korruptsioon ja onupoja poliitika. Nüüd te istute Sberbanki endise harukontori töötajaga koos, kes tegeleb metalli äriga ja ütlete, et see ei puutu asjasse. Aga meie ütleme, et puutub. Sellepärast, et kui me kasutame deduktiivset meetodit, nagu soovitab Sherlock Holmes, siis me viime otsad kokku. Ja viime otsad kokku teie abikaasa ja tema äripartnerite äriga. Ja teie olete selles osaline ja olete teeninud sellel tulu. Mart Helme. Nii et küsimus on lihtne. Millal te lõpetate valetamise ja selle valetamise eest tagasi astute? Aitäh. Et lugupeetud kolleegid, et katsume jääda 2 minuti piiresse. Et ma saan aru, et on soov väga palju öelda, aga küsimuseks on ette nähtud 2 minutit ja vastamiseks on aega 3 minutit. Palun, peame nendest raamidest kinni. Kaja Kallas, palun. Ja, et kui kõik, mis internetis kirjutatakse, on tõsi, siis kindlasti te olete nõus sellega, et see, mida kirjutatakse teie mõisa renoveerimise kohta Vene saatkonna rahade eest,
et ka see on tõsi, et tegelikult noh, selles mõttes, ja see ei ole ainult internet muidugi, see on inimesed, kes tol ajal vastutasid, neid artikleid on, et selles mõttes siis see kehtib tegelikult ikkagi kõige kohta ja mul on hea meel, et te selle omaks võtsite. Aitäh! Aitäh, ma lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Meil on kolm küsimust, mis puudutavad istungi läbiviimise protseduuri. Kõigepealt Kert Kingo, palun. Ma tänan. Minul on tõesti selle protseduuri kohta küsimus. Mul on küsimus, kas juhatus, kes meil nüüd igasuguseid otsuseid siin Riigikogus teeb, kas tema on nüüd kinnitanud ja heaks kiitnud sellise peaministrit poolse üleoleva ja ülbe suhtumise saadikutesse ja püüd siis nii tõsiseid teemasid siin lihtsalt naeru vääristada, et kas selle kohta on tulnud siis juhatuse otsus, et see ongi nüüd hakkabki nii olema. Aitäh! Aitäh, Kert Kingo! Juhatus ei aruta viisi, kuidas ministrid vastavad küsimustele. Järgnevalt Martin Helme, palun küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. No ma võin öelda, et eelmise koosseisu juhatus arutas, kuidas ministrid paremini vastama peaksid, aga no, tahtsin juhtida tähelepanu ja protestida selle. Ma esitsin kaks küsimust. Jah, küsimustele eelnes sissejuhatus ja teema laiendus. Ma esitsin kaks küsimust, kummalegi küsimusele ma ei saanud vastust. Selle eest ma sain teada, et me avalikult nähtavaid majandusaasta aruandeid ei pea uskuma, sest nad on internetis ja saime teada, et intressi tulu teenimine Venemaa kaudu ei olegi vere raha, vaid ja ei ole isegi majandustegevus. Et ma ikkagi tahaks saada küsimustele vastuseid. Aitäh! Aitäh, Martin Helme, aga ma ei saa ka seda lugeda protseduuriliseks küsimuseks, et kui vastus on teemasse, siis istungi juhataja ei sekku ei küsimustesse ega vastustesse. Mart Helme, palun, küsimus istungi läbiviimise protseduuri. Ja, aitäh, lugupeetud eesistuja, just praegu ütlesite, et kui vastus on teemasse, minu küsimusele vastus ei olnud teemasse. Minu majanduslik toimetulek ja minu minevik ja mingisugused süüdistused, mida keegi kunagi on minu vastu kusagil esitanud, mida keegi ei ole kunagi kusagil suutnud aga tõestada, ei ole teema ja ei ole vastus minu küsimusele. Seega võib öelda, et Kaja Kallas ei vastanud küsimusele. Küsimus puudutas tema abikaasale tehtud julgeoleku kontrolli, mida ta väidab, et on tehtud, aga mida kaitsepolitsei ütleb, et ei ole tehtud. Sellele muide juhivad täna tähelepanu ka Meelis Oitsalu ja Erki Koort oma julgeoleku teemalises mingisuguses vestluses vist Postimehe vahendusel. Et, ja seega minu eelmine protseduuriline küsimus juba puudutas seda, et palun juhti, kui Kaja Kallase tähelepanu sellele, et ta vastaks küsimustele, mitte ei esitaks omapoolsete mingite spekulatiivsete süüdistuste ja teema laiendustega. Aitäh! Aitäh! Et lugupeetud kolleegid, et me oleme ka siin infotunnis korduvalt rääkinud sellest, et kui te tahate väga täpset teemapüstitus, siis te peate ka selle sõnastama täpselt. Et antud juhul selle teemapüstitus on väga lai, uskumatult palju valetatakse ja selle puhul öelda, et kas vastaja püsis teemas või mitte, et see on tõenäoliselt kuulajate otsustada, et siin Riigikogu juhatusel on küll väga keeruline seisukohta kujundada, et seda seisukohta, et kui püsitakse teemas, siis sellisel juhul Riigikogu juhataja ei sekku, et seda on küll väljendanud siin ka kõik tänased Riigikogu juhatuse liikmed, aga ka varasemad. Aitäh! Nii, me liigume edasi, Rain Epler, sellepärast, et me võtsime need kolm küsimust istungi läbiviimise protseduuri kohta ja läheme kolmanda küsimuse juurde, sellepärast, et Urmas Reinsalu on juba pikalt ootel, et küsimus, kolmas küsimus on samuti peaminister Kaja Kallasele, küsijaks Riigikogu liige Urmas Reinsalu ja teemaks poliitiline olukord, palun. Aitäh, proua peaminister. Teate, meil on Eestis väärtuskriis ja selle kriisi keskmes on tegelikult see avalikus šokeerinud juhtum, see skandaal. Ja Eesti ühiskond on laialt toetanud teie juhtimisel varasemate valitsuste ühemõttelist poliitikat Venemaa vastustamisel ja sellest seismisel.
ja seda grotesksem on nüüd avalikkuse ette välja tulnud kahemõõtmeline moraal. Te ei saa enam oma ametis jätkata. Seda moraalset kapitali lihtsalt ei ole. Te ütlesite eelmisel nädalal, et te ei saa aru, mis nendel inimestel on teie vastu, kes nõuavad teie tagasiastumist. Vabariigi president on osundanud, et tema teie asemel oleks ameti maha pannud. Ka avaliku arvamuse küsitluste järgi erinevate firmade poolt on 2/3 Eesti rahvast leiab, et teil ei ole võimalik oma ametis jätkata. Erinevad ajalehed on väljendanud oma juhtkirjades üleskutset teile sellises kujunenud olukorras amet maha panna. Ja see oleks nii Eesti huvides, ka valitsuse töövõime huvides, parlamendi töövõime huvides ja meie rahvusvahelise reputatsiooni ja veenvuse huvides. Te olete väitnud, et te ei saa aru, milles teid süüdistatakse, miks te peaksite ameti maha panema. Ja ma annaksin teile nüüd siin rahvaesinduse saalis 3 minutiks selle platvormi, et püüda formuleerida teie meelest, miks 2/3 rahvast leiab, et teil ei ole võimalik oma ametis jätkata. Miks Vabariigi president sellise seisukoha väljendas, miks ajakirjandus sellise seisukoha väljendas. Proua peaminister, teie see platvorm on teie. Saidu. Aitäh. Aitäh. Kaja Kallas, palun. Jaa. Aitäh. Kõigepealt valitsuse poliitika ei ole muutunud. Täpselt see sama, mida me oleme kogu aeg ajanud, et Ukrainat tuleb toetada kuni võiduni. Me oleme ajanud seda kõikidel tasanditel, et agressiooni kuritegude eest tuleb võtta vastutusele Venema juhtkond, et külmutatud varad tuleks kasutusele võtta selleks, et mitte kasutada maksumaksjate raha Ukraina ülesehitamiseks, sellepärast, et raha peab tulema nende taskust, kes seda hävitustööd ellu viivad Ukrainas. Meie poliitika ei ole mitte kuidagi muutunud. Samuti ei ole muutunud minu moraalsed hinnangud. Jah, meil on sanktsioonid. Sanktsioonidest tuleb kinni pidada. Sellega me tegeleme eraldi, et igasugused sanktsioonidest möödahiilimised, et need saaksid vastutusele võetud, sest tõesti meie arusaam on see, et me peame seda survet igat pidi Venemaale avaldama selleks, et see sõda lõppeks. Ja see tähendab ühelt poolt majanduslikke sanktsioone, see tähendab sõjalist abi Ukrainale, et nad saaksid ennast kaitsta ja vaenlast tagasi lüüa. See tähendab ka poliitilist isoleerimist kõrgematel tasanditel. Kõik need tööriistad on ja kõik need algatused, mida me oleme teinud varem, neid me ajame ka edasi. Ja konsulteerime pidevalt oma liitlastega erinevatel tasanditel selle jaoks, et seda survet suurendada, sest see sõda lõpeb siis, kui Venema saab aru, et ta on teinud vea. Ja teine pool ongi see, et ma olen kutsunud üles ka ettevõtjaid, leidma üles oma moraalse kompassi, kas Venemaal tegutsemine olukorras, kus on käimas täiemahuline sõda, on õige. Ja mul on väga hea meel tõdeda, et väga paljud ettevõtjad on selle moraalse kompassi üles leidnud ja oma tegevuse lõpetanud. Me oleme ajakirjanduse vahendusel lugenud ka, miks osadel ettevõtjatel on see keerulisem ja me teame, kuidas Venema nende asjadega tegutseb. Et selles mõttes ei ole mitte midagi muutunud. Nüüd, mis puudutab peaministrite või peaministrikandidaatide toetusprotsente, siis see on ju kõik ka esitamise küsimus, et varasemalt samamoodi, ega minu toetus peaministrina ei ole olnud ju üle 34%, et selles mõttes pöörates selle teistpidi võib öelda, et kõik teised peaministrikandidaadid on palju suurema siis vastuhäälte protsendiga, kui mina olen. Nii et see kõik oleneb, kuidas seda asja esitada. Ma saan aru sellest pahameelest ja ma selle pahameelega üritan tegeleda, et selgitada oma moraalseid hinnanguid ja seda, kuidas me oleme selles olukorras käitunud. Jah, kommunikatsioon on olnud halb ja sellel on teie olnud põhjused, kuna see puudutab emotsionaalselt mind ja minu perekonda. Aitäh. Urmas Reinsalu, täpsustav küsimus, palun. Teate, proua peaminister, te tegelikult ei vastanud mulle õigemini 2/3 inimestest.
kes mitte küsimus ei olnud siin erinevate kandidaatide toetuses, et küsimus on selles, kuidas, kas peaministril on võimalik just nimelt selles skandaali valguses jätkata oma ametis. Teil on võimalik jätkata oma ametis. Ja selles olukorras ei ole küsimus mitte selles, et inimesed isiklikult teid süüdistaksid. Või teil oleks midagi, nendel inimestel oleks midagi teie vastu. Aga lihtsalt mitte üheski riigis ei ole mõeldav, et riigi liider sõja ajal ajab vaenlasega pere äri. Ja kui te kõnelesite väga õieti Eesti Vabariigi valitsuse poliitikast Venemaa agressiooni vastustamisel, nii nagu te olete teinud seda ka varemalt, siis inimene on sama, ehk te olete sama inimene, kes seda räägib, aga teie moraalne veenvus, seda retoorikat oma ühiskonnas, aga ka laiemalt rahvusvaheliselt esindada, on kadunud. Vaadake, te olete neid avaldusi, mida te nüüd olete nimetanud ebaõnnestunud kommunikatsiooniks, et rahva avalik meelepaha, ajakirjanduse arusaam, Vabariigi presidendi hinnang, et kõik see on kommunikatsiooni küsimus, et te ei suutnud seda avalikus ette välja tulnud tegevust piisavalt siluda või esitada siis veenval moel. Ja ma küsin nagu tagurpidi teilt, et kui see ei oleks avalikus ette välja tulnud, kas see äri oleks sellisel juhul jätkunud Venemaa varustamine sanktsioonikauba tootmiseks, juhtiva Venemaal asuva tehase varustamine, kas see oleks äri oleks jätkunud siis jätkuvalt? Teie aeg. Aitäh. Kaja Kallas, palun. Jällegi, teie küsimuses on juba nii palju valesid, mida ma pean ümber lükkama. Esiteks, mul ei ole pereäri. Teiseks, ma ei ole teeninud mitte midagi Venemalt. Minu abikaasa ei ole teeninud mitte midagi Venemalt. Kolmandaks, sanktsioneeritud kaupu ei ole veetud. Seda on ju ka maksuamet kinnitanud. Need väited on lihtsalt valed. Nüüd ma saan teile väga hästi näidata seda, et mina sain teada sellest asjast 20. augustil, kui ma abikaasa ütles, et on küsimused tulnud, aga ütles mulle, et ära muretse, ma saan kõike selgitada, et meil ei ole mingit tegevust Venemaal ega Venemaaga ja meie tegevus siis lõppes kuu aega peale sõja algust. Ja mina uskusin teda, et ta suudab need asjad ära selgitada, et ta ei ole teinud midagi valesti. Noh, hiljem selgus, et nad on siis aidanud ühte Eesti ettevõtet, kuna nende klient on Eesti ettevõtte, kellel on tehased kahes erimas riigis, nende kahe tehase vahel kaupu vedada. Ja kui see tuli välja, siis minu moraalne hinnang oli väga ühene. See oli järgmine päev, kui ma seda valitsuse pressikonverentsil ka ütlesin ja et selline tegevus peab lõppema ja ka lõppes. Mitte ainult ei lõpetanud see ettevõtja siis vedusid, vaid ka minu abikaasa loobus üldse oma osalusest selles ettevõttes, kes aitab ühte Eesti ettevõtet. Aga mingeid sanktsioneeritud kaupu ja sellised väited, mis te esitate, see ju ei vasta lihtsalt tõele, et siin saalis on Riigikogu liikmete indemniteet kõikide selliste väidete osas, aga väljaspool seda saali seda indemniteeti ei ole, nii et need väited, need ettevõtted saavad ka ju ümber lükata, et ma soovitaksin teil ikkagi jääda tõepiiridesse ja lähtuda sellest, mida ka teie teate. Nii et nii nagu mina ei tea kõikide nende ettevõtete, kes Venemaal tegutsevad äride detaile, ei tea seda ka teie. Nii et igal juhul ma soovitaksin, et kõik võtaksid selles osas nagu tempot maha, mis puudutab moraalseid hinnanguid. Jällegi, moraalsed hinnangud on täpselt samad ja seda tõestab fakt, et minu abikaasaga kõikidest nendest asjadest loobus, et mingit äri Venemaal või sealt teenimist ju ei ole. Aitäh! Aitäh ja meil on registreeritud üks lisaküsimus. Martin Helme, palun! Ikka tuleb teie isa tsiteerida, uskumatult palju valetatakse. See jälle korrutasite meile mingeid loosungeid, mis on
tõestatult ümberlükatult, tõestatult vale. Teie abikaasal on ju jätkuvalt näiteks selles samas Stark Warehouses, mis jätkuvalt osutab teenust osalus. Ta on edasi nõukogus selles firmas, mille te väidetavalt on nüüd maha müünud. Ja loomulikult see jutt, mida te siin ennem rääkisid, et kuu aega pärast seda lõpetati tegevus ära ja aidati kokku pakkida Eesti firma, see kõik on ju tõestatult vale nende ettevõtete majandusaasta aruannete põhjal, varasemate ütluste põhjal, statistikate ja muude asjade põhjal. Muide, maksuamet ei ole midagi kinnitanud. Maksuamet on öelnud, et see on maksusaladus. Nüüd ütlesite ennem, et Eesti ja Eesti valitsus ja teie kõikidel tasanditel olete hukka mõistnud Vene invasiooni ja toetate Ukrainat, aga see ei vasta ka tõele. Isiklikul tasandil te ei ole seda teinud, sest isiklikul tasandil olete te annud raha oma abikaasa äridele, mis toimuvad edasi Venemaal, teenivad raha Venemaal ja selle isikliku tasandiga olete ka raha teeninud, intressi tulu teeninud ja see ongi see vere raha. Selle ajal, kui Butšas inimesi tapeti ja vägistati, te teenisite intressi tulu Venemaga äriajades ja sellest teid süüdistataksegi. Ütlete, et te ootate, millal Venema saab aru, et ta on teinud vea, aga millal teie saate aru, et te olete teinud vea? Ütlete, et ettevõtted peaksid üles leidma oma moraalse kompassi. Aga millal teie leiate üles oma moraalse kompassi? Tegelikult me ju teame, seda kompassi pole lihtsalt olemas. Teil ei olegi mingit moraali. Teil ei ole mitte mingit tõsiselt võetavust enam tänaseks päevaks. Mitte keegi ei usu mitte ühtegi sõna, mis te räägite. Teil ei ole mingit poliitilist kapitali ei siseriiklikult ega välismaal. Nii et no, see ei ole jätkusuutlik. Et süüdimatult, tuimalt valetav ja sõja ajal Venemaaga sahkerdav Reformierakonna esimees saaks Eesti riigi juhtimist jätkata. Aitäh. Kaja Kallas, palun. Ja aitäh. See, et ma teile ei meeldi, ei ole mingi uudis ja teil on selle jaoks tööriistad, te saate esitada umbusaldusavalduse ja kui te suudate veenda poolt Riigikogu üle selle, siis see umbusaldusavaldus läheb läbi ja te saate minust lahti. Aga ma pean jällegi teie valesid ümber lükkama. Esiteks, ma ei valeta. Teiseks, Stark Warehouse on ladu Eestis. Ladu ei vastuta kaupade eest, ei tea, kuhu need kaubad lähevad. Et selles mõttes seda ei saa. See, et minu abikaas on ettevõtja ja tegeleb ettevõtlusega, noh, see ei ole Eestis kuidagi keelatud. Teiseks, sellest nõukogust ta astus välja reedel peale seda. Vaadake äriseadustiku, ma soovitan tõesti ka seadusandjal tutvuda seaduste sisuga ja äriseadustiku järgi minu mäletamist mööda on kirjas, et nõukogu liikme kohalt tagasiastumine jõustub selle avalduse tegemisega. Millal see äriregistris registreeritakse, on selle ettevõtte ja bürokraatia teema, millal see registreeritud saab. Äriregister ei ole õigusloov register, selline näiteks nagu on kinnistusraamat. Nüüd kolmandaks, minu abikaasal ei ole äri Venemaal. Ta ei ole teeninud mingist ärist Venemaal. Ammugi ei ole mina teeninud mingist ärist Venemaal. See on lihtsalt vale. Ja minu moraalne kompass on täpselt sama, mis ta oli enne selle skandaali puhkemist. Ja selle tõestuseks on see, et kui see sai mulle teatavaks, siis tegelikult minu abikaasa võttis ka vastavad sammud ette, et ta loobus sellest osalusest ettevõttes, kes aitab ühte Eesti ettevõtet siis oma kahe tehase vahel vedusid teostada, millest jah, tõsi on, üks tehas asub Venemaal, aga selle tema äripartneri tegevuse eest, noh, mina ei saa vastutada ja ei saa vastutada ka minu abikaasa. Ja selle tõestuseks on ka fakt, et see ettevõte tegelikult ka need veod nende kahe tehase vahel lõpetas ära siis koheselt, kui see asi tuli välja. Nii et ja minu reaktsioon on olnud kooskõlas minu varasemalt öelduga. Mis on olnud halb, selles osas ma olen nõus, on kommunikatsioon ja minu reaktsioonid sellele. Ma ei ole näitleja, ma olen emotsioonidega päris inimene ja kui sellised asjad tulevad välja, siis see mind
mind šokeeris täpselt samamoodi, nagu see šokeeris avalikust. Ja seetõttu see lõi minu keseme paigast ära, tasakaalust ära. Ja esimesed kommentaarid olidki emotsionaalsed. Ja muidugi ma neid tagasi pöörata ei saa. Aga ma olen alates sellest, ma olen kogu aeg olnud ajakirjandusele kättesaadav. Ma olen käinud komisjonis, ma olen vastanud küsimustele, teie küsimustele samamoodi. Aitäh! Aitäh. Ma lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Meil on nüüd kolm küsimust istungi läbiviimise protseduuri kohta. Urmas Reinsalu, palun. Aitäh, austatud Riigikogu esimees. Tegemist on praegu väga tõsise juhtumiga, kus proua peaminister minu küsimusele vastates, kus ma viitasin, et toimusid veod siis selleks, et valmistatakse Venemaal sanktsiooni kaupa ja need veod olid siis ettevõtte poolt läbi viidud, mis on peaministri abikaasa osalusega, mis oli peaministri abikaasa osalusega. Et ja peaminister ütles, et see on vale, et mingisugused sanktsiooni kaupa Venemaal ei valmistata. Ja tõepoolest peaminister viitab, et ajakirjanduses on see informatsioon toodud, aga see ei pruugi vastata tõele. Et ma mõistan seda peaministri kaitsetaktikat igale süüdistusele, etteheitele, kriitikale vastata sisuliselt vasturünnakuga, et tegemist on valetamisega. Aga see siin saalis, kui me mõtleme nüüd parlamendi kultuuri ja püüame seda parlamendi kultuuri hoida teatud tasemel, on väga tõsine süüdistus peaministri poolt, et parlamendi liige valetab. Ning minu küsimus on, et millisel moodusel parlament peaks selliseid juhtumeid menetlema? Aitäh, Urmas Reinsalu, väga hea küsimus, aga kahjuks see ei ole ka küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta, et ma ei saa istungi juhatajana siin seisukohta võtta. Rain Epler, palun, küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Aitäh sõna andmast. Mul ongi küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta, aga sissejuhatuseks ma ütlen nii palju, et kuulates siin proua peaministri vastuseid, siis kui ma siin võib-olla veel nädal tagasi arvasin, et tal moraalne kompass on puruks läinud, siis nüüd ma olen jõudnud sinna, et seda võib-olla ei olegi kunagi olnud. Nüüd täna siin me kuulsime, et lisaks on ka funksionaalne kuulamisoskus küsitav selles mõttes, et kolleeg Reinsalu küsis kaubaveo kohta, mida kasutati sanktsiooni all oleva kauba tootmiseks ja peaminister vastas, et sanktsiooni... Nii, aga teie küsimus protseduuri kohta, palun. Teie saite Riigikokku, terve teie erakond, lubades uut poliitikat. Nüüd te olete hämmastava kiirusega omaks võtnud sellise, ütleme, kahepalgelise ja jälle moraalselt küsitava käitumise ja nüüd ma jõuan selle kollase raamatuni. Et täna te siin korraks juba noomisite kolleege aja piiri ületamise eest ja ma saan aru, et te lähtute sellest kollasest raamatust, kus on 2 minutit küsimiseks ja 3 vastamiseks. Ma olen juhtinud tähelepanu nii küsija kui vastaja puhul sellele, et aega ei tohi ületada. Palun küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Küll, aga esmaspäeval te väga jõuliselt kehtestasite selle, et asi, mis on väga ühemõtteliselt ja mida kommentaarid kuidagi ei laienda ei selles kollases raamatusega põhiseaduses, mis puudutab arupärimistele vastamise tähtaega, siis te viskasite selle kollase raamatu prügikasti. Et nüüd mul see protseduurika küsimus ongi, et kas seda kollast raamatut me kasutame siin oma töö korraldamiseks ainult siis, kui teile on see sobiv, või me ikkagi lähtume oma töös ja protseduurikas sellest kollasest raamatust. Aitäh! Aitäh, Rain Epler! Ka see ei ole küsimus tänase istungi läbiviimise protseduuri kohta. Kui te tahate ennast tänase istungi läbiviimise protseduuri reeglitega kurssi viia, siis see kollane raamat, millele te tähelepanu juhtisite alates paragrafist 142 kuni paragrafini 146, käsitlebki seda protseduuri, mille alusel me siin täna vestleme. Ja mida rohkem me seda protseduurikat siin käsitleme, seda vähem saavad teised ministrid, kes on siia kohale tulnud, teie küsimustele vastata. Ja meil on, ma juhin tähelepanu, meil on täna 12 küsimust. Viimane küsija on Rain Epler. Rain Epler, mul on kuri kahtlus, et kui me siin praegu arutame protseduurika üle, mis ei ole tänase istungi protseduurika, siis me Rain Epleri küsimuseni ei jõua. Aitäh. Mart Helme, palun, küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Jah, aitäh.
No kõigepealt ma ütlen moraalse kompassi kohta, et Kaja Kallasel on selle kompassil rauatükk ja seetõttu see kompass osutab pidevalt Venemaa poole. Aga protseduuri kohta ütlen ma niimoodi, et minu arvates oleks pidanud istungi juhataja sekkuma, kui Kaja Kallas selgelt ähvardas rahvasaadikut, et väljaspool seda saali annan ma teid kohtusse. See ei olnud päris sõnasõnalt tema ähvarduse sisu, aga mõte oli väga selge. Ta ähvardas rahvasaadikuid ja see on absoluutselt lubamatu ja selle peale peaks istungi juhataja selgelt sekkuma ja Kaja Kallase korrale kutsuma. Aitäh! Aitäh, ma ei loe seda protseduuriliseks küsimuseks ja liigume edasi tänase neljanda päevakorrapunkti juurde. Lauri Laats on pikalt oodanud ja küsimus on terviseminister Riina Sikkutile. Küsijaks Riigikogu liige Lauri Laats ja teemaks tervishoiu olukord. Lauri Laats, palun. Aitäh, hea Riigikogu esimees, hea vastaja, minister Riina Sikkut. Teate, nädalavahetus ma jalutasin Mustamäel ja rääksin ka inimestega. Ja põhiliselt tuli koorus välja kaks teemat. Üks oli küsimus, et millal Kaja Kallas ja miks ta ei ole veel tagasi astunud. Aga teine oluline teema oli ka, et tervishoid ja nimelt siis perearstide puudus. Ja lugedes hea Riigikogu kaaslase Eero Merilind arvamuse, kes on siis Reformierakonna liige, ta on oma nii-öelda arvamusloos välja toonud, kuna ta on ka siis Eesti Tervisefondi juhataja ja ka perearst, nagu me teame, siis ta tõi välja mõned arvud oma arvamusloos. Ja nimelt tema väidab, et lausa 100 000 inimest on praegu ilma isikliku perearstita. 34 nimistust on, ei ole perearste ja 23 nimistus on töötab asendusarstid. Ja ta toob välja, et ka perearstide iga on 60 plus enamuses juba ja nii-öelda uusi siis perearste tuleb tunduvalt vähem peale, kui siis nii-öelda minnakse pensionile. Et küsimus ongi seisneb selles, et kas need arvud nii-öelda on praegu sarnased ja see olukord on sarnane, mis on ka austatud Eero Merilind välja toonud ja mis siis nii-öelda ministeerium poolt on ette võetud, et seda olukorda muuta. Aitäh! Aitäh! Riina Sikkut, palun! Tänan küsimuse eest vahelduseks siis tõesti päris probleemidest. Eesti tervishoius on üks ja ainus suur probleem ja see on tervishoiutöötajate puudus. Ja inimestele väga lähedalt see paistabki kätte just perearstide tasandil. Sellest aastast tegeleb perearstide nimistutele konkursi korraldamisega tervisekassa ja see ülevaade on ka tervisekassa nõukogul ja minul selle juhina olemas. Ja tõepoolest on väga palju inimesi, kellel on asendusarst, et seal on väga palju tegureid, mis seda mõjutab. Seal hulgas ka siin saalis palju räägitud, et noored inimesed soovivadki teistmoodi töötada ja on paljudel juhtudel inimesed, kes ei soovi nimistut endale võtta, aga on valmis asendusarstina töötama. Et see on selline ajutine lahendus, et tagada esmatasandi arstiabi kätte saadavus inimeste jaoks. Aga kui me nüüd astume paar sammu tagasi, siis ega sellest ei saa üle ka ümber vaadata, et meil perearstidest kolmandik on pensionieas või ligipensionieas ja selle järelkasvu kasvatamisega tuleb tegeleda. Viimase 5 aasta jooksul on oluliselt suurendatud peremeditsiini residentuuri vastuvõetavate noorte arvu. On pikendatud perearsti residentuuri aasta võrra, et arst omandaks laiema kompetentsi, et inimestele abi pakkuda kodu lähedal. On investeeritud tervisekeskustesse üle Eesti, et üksik praksise asemel arstid saaksid töötada mitmekesi koos, pakkuda teineteisele asendamise ja puhkuse võimalusi ja meeskonnana tegeleda nimistu patsientide teenindamisega. On tervisekeskustes lisaks perearstile just töökoormuse jaotamise mõttes töötamas lisaks 2, vahel ka 3 pereõde, aga lisaks füsioterapeut, ämmaemand ja näiteks vaimse tervise õde või teised spetsialistid.
Nii et see mudel, kuidas esmatasandi abi pakutakse üle-eestiliselt, tegelikult on muutunud. See on olnud riigi teadlik poliitika ja Euroopa maksumaksja raha, millega me oleme neid investeeringud teinud. Selle aasta esimesest poolaastast rahastatakse kliinilise registraatori või assistendi tööd, et samamoodi arsti ja õe tööaega võimalikult palju vabastada patsientidega tegelemiseks. Ja kui tulevikku vaadata, siis need järgmised, vähemalt 5 aastat tulevad väga rasked, et tõepoolest iga nimistu jaoks perearsti leidmine on eraldi töö. See on suur pingutus ja ka järgnevatel aastatel väga paljusid inimesi teenindab siiski asendusarst. Proovime katsetada uusi mudeleid ja võib-olla nimistu jagamist või selle teenindamist meeskonna poolt, et see ei pea olema ühe perearsti vastutus, kellega lepiks sõlmitakse. Aitäh! Teie aega, aitäh. Nii, Lauri Laats, täpsustav küsimus, palun. Jaa, aitäh. Samast arvamusloost, Eero Merilinni arvamusloost, on veel üks päris kaks ilusat lauset ja tema arvab järgnevalt. Tervishoiusüsteem on juhitamatult kulgenud kui laevuk merel lootuses edasi liikuda. Tegelikult tiirleb see laevuk ühe koha peal, olles nagu udus eksinud suuri visioone ja arenguid kartes ning peljates ka väiksemad tuule iile. Et kuidas te seda kommenteerite, et kas siis lugupeetud perearst reformierakonnane Eero Merilind on siis nii-öelda õige diagnoosi pannud praegusele olukorrale või siis ikkagi arvate, et asi on ikkagi natuke parem. Aga te ei vastanud ka minu esimesele küsimusele, kas tõesti vastab tõele, et praegu on Eestis 100 000 inimest ilma perearstita? Aitäh! Aitäh. Mina ei ole meditsiinilise eriharidusega diagnoose ei pane, aga numbrite osas suurusjärk on keda teenindab asendusarst või kellel on oma harjumuspärase perearsti asemel tulnud uus arst, kas näiteks aastase lepinguga, et neid on tõesti palju. Päris esmatasandi, ma ei tea, ligi pääsuta meil inimesi ei ole. Et me oleme viimastel aastatel pigem proovinud ju parandada esmatasandi arstiabi kättesaadavust. Ja vaatamata sellele, et meil on arstide vanustruktuurist, rahastamise piirangutest tingituna suuri probleeme esmatasandi arstiabi kättesaadavuse tagamisega. Et ei saa ülega ümber sellest, et omal ajal tehtud otsused, et meil luua tugev perearstide süsteem, tugevdada esmatasandit, soodustada e-konsultatsioone eri arstidega, et ka nende soovituste alusel keerulisemate tervisemurede ravi teha kodu lähedal perearsti ja pereõe kaasabil. Et need valikud on olnud kõik õiged. Nüüd peamine mure on järelkasvu tagamine, et leida neid noori, kes oleks motiveeritud arstiks ja perearstiks õppima, samamoodi õdede puhul. Nii et jah, praegu on inimesi, kellel ei ole nimistujärgset perearsti, paljudel on asendusarst ja see mure järgmistel aastatel ei kao. Aga viimase ka 5 aasta jooksul on astutud samme, et muret lahendada. Plaanid järgnevaks on olemas, aga lõpuks me jõuame selle koolitustellimuse nii, et järelkasvu tagada. Ja kuna koolitustellimust on suurendatud, ka sellel aastal oli minust 40 kohta residentuuri, et need igal aastal, kui paarkümmend uut perearsti lisandub, et see leevendust pakub, aga see nõuab mitut aastat, et asendada pensionile siirduvaid perearste. Aitäh! Aitäh! Ja üks lisaküsimus, Anti Haugas, palun. Jah, et võtsin julguse küsida, et meid on varasemalt koalitsiooni noomitud, et osaleme infotunnis ja võtame ära võimaluse opositsioonisaadikutel küsida, aga kuna ma vaatasin, et 6 järgmist küsijat kõik saalist olid lahkunud, siis ma küsin, et ka siin kagupiirkonnast olen valitud ja meil väga palju omavalitsusjuhid ka tundsid muret, et isegi kui uusi perearste tuleb peale, siis näiteks kas või Antsla või Räpina, et seal on pensionil minemas juba 60 plus perearstid, et isegi kui tuleb perearste peale, et ja me ei suuda ikkagi tellimust täita, et kuidas motiveerida neid perearste just minema tööle näiteks piirjärsetesse piirkondasse Kagu-Eestisse, et kas olete ka seda mõelnud, et kas on mingid vahvaid ideid, mida võiks juba rääkida? Jaa, tänan. See oli tõesti küsimusest. See oli asi, mille ma Lauri Laatse küsimusele vastates tegelikult ära unustasin. Et lisaks sellele, et meil on üleüldine perearstide puudus või mõne teise eriala arstide puudus, see piirkondlik ebavõrdsus on tegelikult päris suur. Nii et juba
12. aastat me maksame lähtetoetust arstidele, kes soovivad maapiirkonda tööle minna, näiteks maakonna haiglasse, aga kõige suurem on lähtetoetus perearstidele, kes siis asuvad tööle väljaspool Tallinnat, Tartut või siis nendega piirnevaid omavalitsusi, näiteks Kagu-Eestisse. Et lähtetoetus on 45 000 eurot, mis võiks siis olla toetus kodu soetamiseks piirkonnas. Ja me oleme ajapikku nõudeid leevendanud, et me oleme aru saanud, et võib-olla see ei pea ülikooli lõpetanud noor oleme, keda me kohe tahame Põlvasse perearstina tööle saada, et lähtetoetust saaksid taotleda ka juba kokemusega arstid, kes enne näiteks pensioniga soovivad kodukohta naasta. Nii et lähtetoetus on olemas, ta töötab, me muudame tingimusi järjest paindlikumaks ja nüüd olenevalt piirkonnast on koostööga kohaliku omavalitsusega, et kui kohalik omavalitsus suudab pakkuda, on see siis elukoht või investeeringud töökeskkonda, mis samamoodi motiveeriksid seda arsti just selle piirkonna ja nimistu kasuks otsust tegema. Et need on asjad, mida me praegu oleme katsetanud. Kui tulevikku vaadata, siis ma vihjamisi mainisin, et eriti kui rääkida noortest, siis soov vastutada nimistu eest eriti väiksemas kohas, kus on keeruline puhkust saada või asendajat leida, ka paratamatult tekivate töökatkestuste puhuks, et see soov noorte seas on vähene, et leida mudelid, et võib-olla nimistu ei pea olema seotud ühe perearstiga, vaid kas teenindab seda nimistut meeskond või on ta tervisekeskusega konkreetselt seotud, et need võib-olla võtaksid sellist vastutust ja muret noorel arstilt vähemaks ja teeksid maapiirkonda tööle mineku otsuse lihtsamaks. Nüüd tervisekeskused iseenesest nii mudelina, kus on vaimse tervise õed ja teised spetsialistid töötamas, aga tegelikult ka selle suure investeeringuna kaasaegsesse töökeskkonda peaks maapiirkondades ka seda motivatsiooni suurendama. Ja minu külastused on olnud väga positiivsed tagasisidete andmad, sest lisaks sellel majakarbile töötab kaasa ka tehnoloogiline areng. Et kui varem me rohkem seostasime perearsti võib-olla stetoskoobiga, siis nüüd nii need laboriseadmed kui teised uuringuvahendid, mis on perearstile kättesaadavad ja kasutatavad oma patsienti uurimises, on palju mitmekesisemad ja võimaldavad esmatasandil ja patsienti jaoks kodu lähedal lahendada suurema hulga tervisemuresid ja konsulteerides näiteks e-konsultatsiooni kaudu eriarstiga. Maapiirkonna patsientidele, kus teenus sisuliselt peaks olema paranenud. Aitäh, proua terviseminister. Ja sellega ma lõpetan selle küsimuse käsitlemise, aga enne kui ma annan sõna Kert Kingole, annan informatsiooni korras teada, et kuna Priit Sibul, kes meil on järjekorras kuues küsija, ei saa täna siin saalis oma küsimust küsida, siis jääb see küsimus vahele ja pärast seda tuleb kohe Jaak Aabi küsimus, mis on siis järjekorras seitsmes, aga Jaak Aab on meil juba siin ootamas, et järgnevalt siis meie viies küsimus. Ja see on samuti siis peaminister Kaja Kallasele, küsijaks Kert Kingo ja teemaks Moraali kompass. Kert Kingo, palun. Ma tänan, lugupidud istungi juhataja, hea Kaja Kallas. Juba eelmises valitsuses teie olite eeskõneleja, kes kutsus inimesi annetama oma raha Ukraina heaks, Ukraina abiks, Ukraina toetamiseks. Ka selles valitsuses te jätkasite seda, te tegite koalitsioonilausa erakonnaga, kelle üks ütleme esinumber, ja oli ainu omanik MTÜ Slava Ukraini, mida teie ka väga kutsusite toetama. See osaühing korjas kokku 6,5 miljonit eurot inimeste käest. Ja siis lõhkes pomm. Tuli välja, et see raha ei olegi vähemalt kogu ulatuses jõudnud abivajamiseni. Te rahulikult aitasite seda skandaali kinni mätsida, seda maha suruda, et seda vaikida. Te olete rahulikult koalitsioonis edasi, mitte ühtegi kriitikat koalitsioonipartneri osas. Samamoodi olete te rääkinud, et agressor riigi suhtes äri ajamine ettevõtjate peab olema null tolerants, et on olemas must ja on valge, halle toon ei ole. Samal ajal te enda lähedane inimene abikaasa ajas äri selle sama agressor riigiga. Ja need on need teod, kus te ei olete oma seisukoha võtnud. Te valetate, te vastite, te mätsite kinni, te surute teemat maha. Ja minu küsimus on teile. Selgitage palun ka nendele inimestele, kes seda istungit jälgivad. Kas teie peate seda moraalselt õigeks, et sõnades te räägite üht ja oma tegudes käitute te risti vastupidi oma sõnadele, et moraalne hinnang teie enda kohta?
Aitäh! Aitäh! Kaja Kallas, palun! Ja aitäh! Minu sõnad ja teod on kooskõlas kogu aeg nende uskumustega, mis on olnud. Veel kord, kõik see, mida ma olen rääkinud ennem selle skandaali puhkemist, räägin ka pärast ja vastavalt sellele ka tegutsen. Et ma olen öelnud seda, et igasugune tegevus Venemaal peab lõppema siis, kui see sõda käib. Seda ma olen rääkinud ennem seda ja peale skandaali puhkemist minu abikaasa, kui ma sain sellest teada, siis minu abikaasa lõpetas selle ettevõtte aitamise, kes Venemaal tegutseb. Et minu abikaasa ei ole Venemaaga kunagi mingit äri ajanud, vaid tema ettevõtte teostas siis vedusid ühe Eesti ettevõtte kahe tehase vahel, millest tõesti üks asus Venemaal. Ja nii pea, kui see välja tuli, siis juba järgmisel päeval pressikonverentsil ma sain öelda seda, et see ettevõtte lõpetab selle teenuse osutamise sellele Eesti ettevõtjale ja veelki enam reedel siis minu abikaasa sellest osalusest ka loobus, et mingit seost seal enam ei ole. Nii et minu moraalsed hinnangud on täpselt samad, nagu olid varasemalt, on hiljem ka ja seda ma olen oma tegudega näidanud. Aitäh! Aitäh! Ma saan aru, et Valdo Randpere on lisaküsimust esitamas. Palun, Valdo Randpere. Aitäh. Mul natukene kahju, et ma jõudsin siia saali peale seda, kui Urmas Reinsalu just oli ära läinud vist. Aga mul tundub, et Keskerakond on riigikogu ümber sellised valligraavid kaevanud kogu linnas, nii et mul võttis ummikus siia tulek pisut kauem aega. Aga sellegi poolest, ma loodan, et Urmas, sa oled kusagil kuuldel ja jälgid, mida ma nüüd küsin. Ma olen käinud selle küsimusega ringi tükk aega ja ma mõtlesin, ma küsin siis nüüd lõpuks peaministri käest, kuna keegi teine ei taha mulle vastata. Ma olen küsinud korruptsioonikomissioni istungil seda, ma olen küsinud seda riigieelarve kontrolli ja korruptsiooni vastase erikomissioni ühisistungil. Aga küsimus on iseenest väga lihtne. Minu teada sellest samast firmast Metaprint käis raha küsimas Isama erakond ennem valimisi. Räägitakse nimedest nagu Urmas Reinsalu ja Kristjan Järvan. Võibolla oli neid veel, võibolla keegi eksib milleski. Aga kuna ma saan aru, et Reinsalu küsimustes siin saalis, et temal oli juba ammu selge, et Metaprint on maailma kõige vastikum firma ja vaata, et maailma kõige suurem Putini toetaja, siis ometigi ei saa see ju tõele vastata, et Isama erakond, Urmas Reinsalu, Kristjan Järvan, käisid sellest firmast ennem valimisi oma erakonnale raha küsimas. Ja minu küsimus on, et kuhu ma peaksin selle teadmisega või kahtlusega või küsimusega pöörduma, on see nüüd siin Riigikogu saalis üles tõstetuna, jõuab see kusagile, kas äkki mõni ajakirjanik uurib, või ma peaksin minema ERJK kaasse, erakondade rahastamise järelvalvekomissioni. Ma ei oska enam midagi teha. Ma ütlen, ma küsisin seda kaudselt, ütleme. Päris otse nii ei küsinud, aga küsisin seda korruptsiooni vastas erikomissioonis. Mitte midagi ei juhtunud. Teie aeg. Antke mulle nõu. Teie aeg. Kaja Kallas, palun. Aitäh. Kõigepealt ilmselt tasub küsida Urmas Reinsalu käest. Aga seda selles osas saab eelkõige tema vastata. Ilmselt või seadusega vastuolus ei saa olla annetuste küsimine. Küll aga kõik, mis puudutab erakondade annetusi, kuulub erakondade rahastamise järelvalve komissioni pädevusse, aga kui see on tõsi, siis muidugi on see küsimus ka sellest moraalsest hinnangust, et kui siin väide on see, et see Eesti ettevõtte tohutult teenib vereraha, siis kuidas see vereraha siis selle erakonna toetuseks just kui kõlbaks, kui kõigeks muuks see ei kõlba. Aga tõesti, mina ei saa rääkida Urmas Reinsalu ega Isama erakonna eest ja seda peaks küsima eelkõige neilt. Võibolla siis erakondade rahastamise järelvalve komissioon on see organisatsioon, kuhu pöörduda. Aitäh! Kert Kingo, täpsustav küsimus, palun. Ma tänan. Lugupeetud istungi juhataja, hea Kaja Kallas. Ma enne jälgisin teie käitumist ja reaktsiooni, kui me seda väga tõsist teemat siin endiselt arutasime, teie abikaasa äritegevust agressorriigiga ja see oli piinlik.
Te itsitasite, tegite näoga erinevaid ilmeid. Teie jaoks oli see lõbus, millest võis välja lugeda, et teile pakub nii tõsine teema nalja. Te käite, olite üleolev ja upsakas oma olekult ja kõik siin sõnad teavad räägivad enda eest. Ja vaadates, kuulates seda vastust, mis te mulle ütlesite, et mulle, et te ei saa aru, mis on suur pilt, te ei oskagi vaadata suurt pilti ja te ei tahagi näha probleemi, te ei tahagi. Teil puudub igasugune moraal. Ükskõik, kuidas te sõnades seda ka ei väljenda, siis teie sõnad ja teod ei ole tasakaalus ja sõnadest ei piisa ammu enam inimestele. Kaua te seda komedianti maksat, jätkate, et kuna te ükskord hakkate aru saama, te olete ühe riigi peaminister, te peate aru saama, mis on moraal ja mis on lubatud peaministrile. Kuna te võtate selle vastutuse ja astute tagasi, et näidata, et teie sõnad peavad ka maksma midagi ja teie sõnad peaksid teie enda kohta ka kehtima, et null tolerants. Aitäh! Aitäh! Kaja Kallas, palun! Aitäh! Esiteks, ma ei ole itsitanud sellel ajal, kui te oma küsimust küsite. See ongi väga tõsine teema. Tõsine teema, mida arutab ajakirjandus ja avalikus juba pikalt. Ja seetõttu ma olengi püüdnud anda vastuseid kõikidele küsimustele, mille osas ma vastuseid saan anda. Aga ma ei saa anda vastuseid oma abikaasa äripartnerite äritegevuse kohta. Ma lihtsalt ei tea neid asju ja ma ei saagi neid teada, et mulle ei saa seda nagu ette heita. Nüüd minu teod ja minu sõnad on omavahel kooskõlas ja seda vastupidi näitavad need faktid, mis on avalikuks tulnud. Ma ei ole käitunud kuidagi teistmoodi siis enda või oma abikaasa suhtes, kui ma olen käitunud kõigi teiste suhtes. Ja seda näitab see fakt, et tõesti, kui see asi tuli välja, siis järgmisel päeval juba pressikonverentsil ma sain öelda, et see vedudega tegelev ettevõtte, seda Eesti ettevõtet enam ei aita nende kahe tehase vahel vedusid teostada ja teiseks reedel siis minu abikaasa loobus ka sellest osalusest üldse selles ettevõttes just sellepärast, et see ei ole õige. Nüüd põhiseaduses on ette nähtud tööriistad, kuidas oppositsioon saab peaministrit vahetada ja see on umbusaldusavalduse tegemine ja umbusaldusavalduse hääletamine siin Riigikogus. Ma saan aru, et te üritate seda survet viia nii suureks, et ma läheksin ise ära, aga teil senikaua, kuni minul on toetus oma koalitsioonipartnerite, oma erakonna toetus, siis senikaua ma jätkan peaministrina, nagu ma vastasin ka Tanel Kiige küsimusele, meil on väga rasked eelarve kõnelused, meil on erakordselt keeruline eelarve seis, meil on endiselt julgeoleku kriis, siis mis tuleb meile järjest lähemale, me peame sellega seoses tegema samme. Meil on väga ambitsioonikas valitsusprogramm, mida me oleme kokku pannud peale valimisi selle koalitsiooniga, kes on. Kõik see on see, millega me tegeleme, et Eesti inimeste elu paremaks muuta ja need rasked ajad üle elada. Aitäh! Aitäh, ma lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Meil on kaks küsimust istungi läbiviimise protseduuri kohta ja kõigepealt Mart Maastik, palun. Suur tänu, härra Riigikogu esimees. Mul ongi protseduurika kohta küsimus, et kui Riigikogu saalis Riigikogu liige häbematult valetab, seda enam, et ma kontrollisin praegu üle ka Urmas Reinsalu käest, et kas on midagi sellist toimunud, et on käidud Metaprintilt raha küsimus. See on alatu laime vale, et kas see on kooskõlas siis meie seadustega. Ja teine asja on see, et Valdo Randperele ma soovitan küll, ta küsis, et kuhu poole pöörduda, pöörduga psühiaatri poole. Aga lisaks sellele on teine asja veel, et mis puudutab töökorda meil siin, et Valdo Randpere väitis, et Keskerakond on süüdi, et on kaevikud kaevatud, siis äkki te juhite talle tähelepanu, et infotund algas kell 12, mitte kell 13. 17, kui tema see saali ilmus. Aitäh! Aitäh! Ma saan aru, et te juhtisite juba ise selle tähelepanu Valdo Randperele, kes istub teie selja taga. Sellele te tähelepanu juhtisite, aga lugupeetud Mart Maastik, et mina siin istungi juhataja toolit ei saa langetada otsuseid, et kes räägib tõtt ja kes valetab. Et see ei ole kahjuks minu võimuses, nii et
Et selles mõttes jah, ei saa ma seda küsimust lugeda protseduuriliseks. Aga järgnevalt küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Mart Helme, palun. Jah, ma juhiksin jällegi tähelepanu sellele, et meil vastaja ei vasta küsimustele, vaid esitab pidevalt mingisuguseid osundusi ja süüdistusi hoopiski küsija suunas. Ja kui vastaja väidab, et tema ei saa olla kursis Venemaal äriajavate firmade üksikasjadega, üks nendest firmadest kuulub või kuulus vähemalt tema oma abikaasale, siis skandaal on sedavõrd tõsine, kestnud juba 3 nädalat, et tal on olnud piisavalt aega, et nendesse detailidesse süüvida ja meile kui rahvasaadikutele ja meie kaudu ja meie küsimuste kaudu anda avalikkusele ammendavad selgitused, mitte keerutada kogu aeg ühte ja sama juttu, mis on sisuliselt vastustest kõrvale hiilimise jutt. Infotund on vastuste saamise tund, mitte rahvasaadikute ähvardamise ja rahvasaadikute süüdistamise foorum. Ja paluks juhtida Kaja Kallase tähelepanu sellele. Aitäh, ei saa lugeda seda, ei saa seda lugeda ka protseduuriliseks küsimuseks, aga Valdo Randpere, ma saan aru, et teil nüüd on siis protseduuriline küsimus. Ma loodan, et see on protseduuriline küsimus, et ärge kuritarvitage seda võimalust. Aitäh, ma ei ole kunagi kuritarvitanud seda mikrofoni ega võimalust sellest rääkida, ma ei tee seda ka nüüd. Ja minu protseduuriline küsimus on ju tegelikult väike selgitus selle kohta, mida ma ennem küsisin täiendava küsimuse all. Ja minu probleem ongi see, et ma ei tea, mul on räägitud ühte asja, ei, mis minu meelest kõlab Valdo Randpere, palun protseduurika küsimus, palun. Ma küsin, ärge nüüd mind ka segage, te lasete siin Mart Helmeli aurata tundide kaupa Venemaast, ma võin küsida enda mure kohta, kelle poole ma pean pöörduma sellise küsimusega? See, kelle poole? Hästi, see Mart Valdo Randpere, vastab, see, aitäh. Te küsisite, Mart, see ei ole protseduuriline küsimus, me läheme Mart, teemadega edasi. Mind solvata. Aitäh. Me liigume edasi, me läheme seitsmenda küsimuse juurde ja Jaak Aab, palun. Tänan, austatud Riigikogu esimees, lugupeetud peaminister. Minu küsimus puudutab riigi rahanduse seisu, eks see on mõjutatud ju majandusest, nagu me teame. Me oleme näinud, kuidas need kõverad on liikunud siin viimastel aastatel ja see inflatsioon on ikkagi noh, kõige ekspertide nagu sõnul kõige suurem põhjus selleks, et meie majandus on pihta saanud, kuna see oli Euroopa Liidu kõige kõrgem hüppe inflatsioonis, siis Eesti majandus sai ka väga kiiresti pihta ja kahjuks ei kipu seda kosumist nägema. Ja sealt omakorda sõltub sellest jälle riigi rahandus, nii et suletud ring. Aga ma näen, et need eelarve läbirääkimised on pingelised, kõik ministerid räägivad, et kõik on puudu. Siis räägitakse kärpekavast, siis räägitakse maksudest. Mõned kavad on siia ka välja jõudnud, et tegelikult ega päris astunud sõnumitest aru ei saa, aga ma keskendun ainult ühele lõigule. Et eelmine aasta kevad me nägime, et kallinemine inflatsioon tegelikult pani seisma väga palju investeeringuid. Kinnisvarasse, teedesse, erinevatel aastatel on sealt ka kärbitud, kuna tõesti raha lihtsalt nappis. Aga selline majandusseis tegelikult dikteerib. Ma ei saa küsida. Et vabandust, paneme aja seisma, Jaak Aab ei saa praegu küsida. Lugupeetud kolleegid, Urmas Reinsalu ja Valdo Randpere, minge palun lahendage oma erimeelsused siit saalist väljaspool, aga praegu ei ole võimalik küsida mitte kellelgi ja sellepärast ma palun anda Jaak Aabile tema aeg. Ma täpsustan veel, et Jaak Aabi teema on riigi rahandus ja see on peaminister Kaja Kallasele, aga Jaak Aab, palun. Et ma jätkan, eks ju, et minu küsimus puudutab investeeringuid, just riigi omavalitsuste investeeringuid, no kaudselt ka ettevõtete investeeringuid ja valitsus on ka öelnud, et kiire nagu euroraha kasutusele võtt aitaks kaasa, et seal nagu on vahendeid. Aga samas see väga kriitiline eelarve seis, mis on nii riigi eelarves kui ka omavalitsuste eelarvetes, pärsib isegi selle omaosaluse panemist, laen omavalitsused paljud enam juurde võtta ei saa, et mis see väljapääs on, et võtta kiiremini need eurorahad kasutusele, hoida teatud taset riigisektori investeeringutes, kinnisvarasse, IT-tehnoloogiasse, teedesse. Praegu me näeme, et seal on pikad ja suured miinused ees ja vahepeal on üht-teist pausile pandud.
et ma väga üldisemalt küsiksin, et mis see valitsuse lähenemine on investeeringutele ja euroraha kasutusele, kuidas see oleks võimalik, kas selle üle on ka diskuteeritud? Aitäh! Aitäh, Jaakob. Kaja Kallas, palun. Ja aitäh. Tõesti on see tõsi, et riigieelarve seis on keeruline ja need riigieelarve läbirääkimised saavad olema ka erakordselt keerulised. Miks nad on veel erakordselt keerulised on tõesti see, et meil on olnud kõrge inflatsioon, aga majandus jaheneb, et mis on need sammud, mida me saame teha. Mis on veel, mida ma pean eraldi välja tooma, on see, et kui varasemates kriisides peatati Euroopa eelarvereeglite siis täitmise kohustus, siis nüüdsest on need eelarvereeglid taastatud ja see tähendab seda, et me peame mahtuma nende siis piirmäärade sisse. Kui me seda ei tee, ehk siis puudujääk jääb suuremaks, siis tulevad juba meile väljaspoolt inimesed ütlema, mida me peame kokku hoidma või mida ära jätma. Nüüd ma sissejuhatuseks lihtsalt ütlen veel seda, et hea uudis on muidugi see, et inflatsioon on olnud nüüd järjest madalam, et võrreldes eelmise kuuga on ta jälle kukkunud ja ta on 4%, mis teeb seda, et tegelikult teistes riikides euroala keskmisest oleme me allpool, aga ka Euroopa Liidu keskmisest oleme allpool. Ehk siis, mis näitab seda, et meie saime selle löögi kätte esimesena ja teised tulevad järgi. No mis on halb, on see, et Põhjamaade majandusel ei lähe hästi. Neil on, nende majandustulemused on kehvemad ja kuna meie majandus on väga otseselt seotud Põhjamaade majandusega, siis see seab meid ka löögi alla. Nüüd tulles teie küsimuse juurde, siis jah, me arutame seda, et kuidas võtta tegelikult kiiresti need eurorahasid kasutusele, ka õiglase ülemineku fondirahasid. Me otsustasime valitsuses siis selle Ida-Viruma eri esindaja, kelle ainuke fookus ongi õiglase ülemineku fondirahade, eurorahade kiire rakendamine ja kasutusele võtmine. Nüüd investeeringutes tol korral, kui teie selle teema eest vastutasite valitsuses, siis me ju tegime või olite ka üks, kes selle eest vastutas, tegime ju ka tabeli, et investeeringud, mida me saame teha, mida me saame edasi lükata, mis on läinud kallimaks ja nende tabelitega me tegeleme edasi, et me püüame teha nii palju investeeringuid, et majandust elavdada, aga samas mahtuda nende eelarve raamide sisse, kasutades selleks siis ka eurorahasid, CO2 rahasid ja erinevaid meetmeid, mida meil siis lisaks nii-öelda maksumakse rahale on võimalik kasutada, aga paraku see seis on ka nii keeruline, et osad investeeringud me peame edasi lükkama. Aitäh. Jaak Aab, täpsustav küsimus, palun. Tänan, austatud Riigikogu esimees ja peaminister. Ma saan aru, et seis on keeruline, aga noh, ütleksin nii, et teatud otsuseid oleks pidanud tegema, mis teile teatud otsuseid oleks võinud jätta tegemata. See inflatsiooni jutt on ju tegelikult selline, et meil oli see eelmine aasta pea 25% juba ja selle peale 5% otsa veel pannad. Täna on ju päris kõrge. Ükski riik ei ole kokku võttes. Jah, mõned riigid on praegu paar protsenti kõrgema inflatsiooniga, aga 10% oli meil kõrgem see enamuses Euroopa riikidega võrreldes eelmine aasta samal ajal. Nii et see võrdlus ei ole päris hea. Et ma näen, et hea on rääkida, et inflatsioon võrreldes eelmise aastaga langeb, aga eelmise aasta võrdlusbaas oli juba nii kõrge, et tegelikult need hinnad on lihtsalt selle kahe aastaga kokkuvõttes ikka väga palju käest ole läinud. Ja see kahjuks tapab majandust ettevõtete konkurentsivõimet eelkõige. On raske inimestel, on raske omavalitsustel, ka omavalitsuste reaaltulust on ära haugutud terve suur tükk. Ei ole leitud võimalusi kas ta aidata, et kriiside ajal omavalitsuse aitasime ja üks eesmärk oli elavdada majandust. Me andsime investeeringu toetusi. Noh, ma arvan, et seda oli ka Eestis näha, et korona ajal parandati teid, ehitati teid, korrastati hooneid, aga see andis tööd, see andis leiba, palgatoetused hoidsid töökohti. Ja sealt tuldi väga kiiresti majandus kasvu, mis oli peaaegu et Euroopa kõige kiirem 2021. Nii et nendel olid omad tulemid ja järelmid. Ja nüüd, kui
ikkagi venitada, siis see vindumine majanduses saab olema väga pikk ja seal on rasked tagajärjed. Ta võib jõuda ka tööturule, ta jõuab riigi rahandusse, et niimoodi pikalt vindume. Et kas siiski ei võiks teha mõnda julgemat otsust, et seda vindumist natukenegi takistada? Aitäh! Aitäh. Kaja Kallas, palun. Ja aitäh. Kõigepealt, kui me tuleme tagasi eelmise majanduskriisi juurde, siis miks me sellest majanduskriisist väljusime tugevana oli see, et me olime headel aegadel Reformierakonna valitsuse juhtimisel kogunud reserve. Nii nagu ütleb vanarahvas, et headel aegadel tuleb mustades päevadeks valmistuda. Nüüd alates 2016. aastast on erinevad valitsused kasutanud liiga suures mahus neid reserve ära. Ehk siis me antud juhul sisenesime kriisi palju nõrgemana, kui me olime varasemalt, sest et need reservid, mis olid mõeldud halbadeks aegadeks, kulutati ära headel aegadel ja kõik suuremad ja väiksemad muudatused puudutavad kohe eelarvet ja eelarve puudujääki. Nüüd see on see seis, kus me oleme ja mis tõttu seda puhvrit on vähem. Headel aegadel reservide kulutamine ei olnud kindlasti mõistlik mõte, aga meil ei ole mõtet minna ajaloos tagasi, vaid me peame selle olukorraga hetkel toime tulema. Kui me nüüd seda puudujääki ei vähenda, siis valitsussektori võlg kokku järjest kasvab. Et 2024. aastal on 21,8%, 2025. aastal 25%, 2026. 27,6% ja isegi 2027. 30,4. Mida see tähendab? See tähendab seda, et me peame järjest suuremaid kulutusi tegema puhtalt intressimakseteks. Ehk siis see intress, mida me ainult pankadele maksame, mida me ei saa kasutada Eesti elu edendamiseks, on juba 1% SKT-st. See on suurem kui kogu kultuuriministeriumi eelarve kokku. Kõik teatrid, kõik sport, kõik, mis kultuuri alla läheb. Ja me lihtsalt ei tule sellega toime. Nüüd see, mis te ütlete, on ju kõik väga õige, aga kolm asja korraga ei saa eksisteerida. Et ühelt poolt nõuate toetusi nii ettevõtjatele kui siis ka laiemalt. Teiselt poolt te olete vastu igasugustele maksutõusudele ja kolmandaks te olete ka vastu eelarve kärbetele. Seda kolme elementi koos tegelikult ei saa. Tõsi on, et kriisides me oleme teinud erinevaid toetusi, mis on aidanud inimesi rasketest aegadest üle, aga seda meil enam võimalust teha ei ole. Me püüame teha võimalikult palju investeeringuid nii, et me inflatsioonile tagant peale ei kütaks ja ei konkureeriks siis erasektoriga nii palju kui vähegi võimalik ja kui palju see eelarve võimalused hetkel lubavad. Meie eesmärk on sellest kriisist väljuda tervena. Aitäh! Aitäh! Ja üks lisaküsimus, Rain Epler, palun. Ja aitäh, hea istungi juhataja, proua peaminister. Kui me siin esmaspäeval erinevaid küsimusi käsitlesime, siis te ühele küsimusele vastates muul kas mainisite planeeritavaid investeeringuid rohepöördesse, roheenergeetikasse, millessegi rohelisse, kui ma palusin teilt täpsustada, et kas või üldjoontes anda mingigi vaade, et kuhu, siis te pareerisite küsimuse sellega, et teil ei ole vastavaid materjali kaasas, et te teate, et investeerite, aga isegi üldjoontes ei tea kuhu. Eile toimus VKG keskkonnapäev, kus kliimaminister ütles, et tuleb ära otsustada, rääkides taastuvenergiast, tuleb ära otsustada, mis on maksumaksja panus. Ja eile õhtul rahandusminister rääkis, kui ma ei eksi, 700 miljoni investeerimisest. Ja nüüd, kuna ma siin olen tõesti 12. ka nimekirjas ja küsimused olid suunatud sellele roheinvesteeringutele, et siis ma juba ette ütleks, et ma hea meelega ei aksepteeri vastust, et te ei saa sellele vastata, et siis äkki te nüüd üldjoontes annate meile mingi suuna, et sajad miljonid nüüd just kui hakkavad kusagile minema, te lähete varsti mõisasse seda arutama ja ilmselt te panete selle plaani seal lauali, nüüd ma kujutan ette, et see on olemas, et antke meile mingi eelvaade, loomulikult midagi pole otsustatud ja koalitsioonipartnerid, noh vähemalt meile näidatakse, et nemad ka saavad sõna, aga antke nagu oma plaan, et kuhu
te plaanite siis need sajad miljonid oma plaani järgi panna? Aitäh, Rain Epler. See investeeringud taastuvenergeetikasse puudutab otseselt ka riigi rahandust, nii et proua peaminister, palun. Jaa, aitäh. Väga hea küsimus ja saangi kohe väga konkreetselt vastata ka. No mida me teeme? Meil on erinevad toetusmeetmed selle jaoks, et taastuvenergeetikat arendada. Esiteks tööstusaladel taastuvelektri tootmisseadmete liitumist jaotus- ja põhivõrguga toetame. Nii, see meetme maht on siis 8,8 miljonit eurot ja jaotus- või põhivõrgu liitumisvõimsusele lisanduva iga megavatti kohta on võimalik saada toetust maksimaalselt 305 000 eurot käibemaksuta. Siis me toetame Narva linna kaugküttevõrgus taastuvatest allikates soojuse tootmist uue või rekonstrueeritud soojuse tootmisjaamaga. Meetme maht on 20 miljonit eurot. Lisaks toetame taastuvenergia salvestusseadmete pilootprojektide arendamist. Meetme maht ligi 7,8 miljonit eurot. Koostamisel on analüüsi ettepanekud, kas ja millises mahus tuleks välja töötada spetsiifiline toetusmeede siis meretuuleparkidele. See on suurem arutelu, mis meil valitsus alles seisab ees. Oktoobris tulevad konkreetsed ettepanekud, mida arutada. Ka on analüüsi ettepanekud seoses taastuvenergia rahastamise mehhanismi kasutusvõimaluste kohta. Jällegi see tuleb oktoobris. Lisaks on väikeelamute rekonstrueerimise meede, mis uus taotlusvoor tuleb selle aasta jooksul, kus siis toetuse kogumaht on 28,9 miljonit eurot. Kui ma räägin investeerimisest taastuvenergeetikasse, siis üks asi on need toetusmeetmed, mida me riigi poolt teeme, aga teine pool on tegelikult see muu mehhanism, nagu näiteks vähempakkumised, mis võimaldavad uuesti erinevatel eraettevõtetel tulla turule. Näiteks märtsis kuulutati välja viies riiklik enampakkumine, vähempakkumine vabandust, mille tulemusel peaks siis turule lisanduma ligi 650 gigavatt-tundi siis taastuvenergeetikasse. Elektrit ja noh, need tingimused on ka paigas. See pakkumiste esitamise tähtaeg oli 5. september ja esitati siis 10 pakkumist, mis on hetkel hindamisel. Nii et samuti on kavandamisel siis taastuvelektri vähempakkumisi 2024-25 aastaks kokku vähemalt 1 teravatt tunni mahus. Nüüd lisaks on meil väikeelamute rekonstrueerimistoetus, on vanade kütte kollete asendamise toetus. See on samamoodi seotud energeetikaga, sest et ta hoiab energiat kokku. Niimoodi sellest rekonstrueerimistoetusest ma juba rääkisin. Aga lisaks siis no, eesmärk on tõesti piirkondades siis... juba? Jah. Aitäh. Aitäh. Nii, ma lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja nüüd on meile laekunud 3 küsimust istungi läbiviimise protseduuri kohta. Kõigepealt Ants Frosch, palun. Ja aitäh. Eelmisele küsimusele vastamise ajal küsis kolleeg Valdo Randpere oma küsimuse tegelikult üleeelmise teema kohta ja kaaperdas sellega minult võimaluse küsida eelmise teema kohta, nagu ma aru saan, et kas juhataja ei peaks asjasse ehk konkreetselt teemasse mitte puutuvaid küsimusi siiski mitte panema üldse vastamisele ja katkestama selle küsimuse küsimise, sest oli ilmne, et Valdo Randpere küsimus oli suunatud ikkagi Urmas Reinsalule, mitte Kert Kingole. Et ma tahaksin selgust saada, ma olen lugenud nüüd ka seda kollast raamatut, ja ausalt öelda, mul on tunne, et te jätsite kasutamata selle kena väljendi kaalutlusõigus. Aitäh. Aitäh. Ma reageerisin Valdo Randpere protseduurilisele küsimusele, aga antud juhul see teema oli nii üldine, et ma olen korduvalt siin rääkinud, et kui Riigikogu liikmed sõnastavad ka veel täpsemalt teema, siis on võimalik esiteks A vastajal oluliselt paremini ette valmistada, aga teiselt poolt on võimalik ka vältida selliseid olukordi, et kus ühel hetkel see tõlgendus, mis teema siis on moraalikompass, et see on väga keeruline. Seetõttu minu palve on alati, et need teemad oleksid võimalikult täpsed. Tunnustan siin kohal Rain Eplerit, kes on väga selgelt sõnastanud oma teema investeeringut taastuvenergeetikasse väga hästi tehtud. Aitäh. Nii, veel küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Urmas Reinsalu, palun.
Selle skandaali kohta me ei kuulnud peaministrit vastuseid. Peaminister püüab oma valesid varjata süüdistades küsijaid valetamises. Ja nagu näha, on kas peaministri korraldusel või mitte, võtnud selle retoorika omaks ka minu tagaistuv parlamendiliige Randpere, kes esitas väitevormis küsimuse selle kohta, et otse kui ma oleks kuskilt Metaprintist või sealt kontsernist mingit raha küsinud. See on absoluutne ja täielik vale. Seda püüdis ilmselt siis härra Randpere ka nendel päevadel suruda meediasse, ajakirjanikud naersid ja neelanud seda aga teie küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta? Valet, et jätta mulje, et valedega uputada veel kord omakorda valesid. Aga ma tuletan meelde teile, Lennart Meri sõnu, et kui te püüate viga varjata veel suurema veaga, siis töötab see teie endi vastu. Nii et härra Riigikogu esimees, paluks seda töökorraldamisel parlamendis arvestada ja seda olukorda meie poliitilises keskkonnas võtta tõsiselt, kus meie selles kriisis ei saa peaministrilt vastuseid. Nii, aitäh, aga ma ei saa lugeda seda mitte kuidagi protseduuriliseks küsimuseks, ehk siis küsimuseks selle istungi läbiviimise protseduuri kohta, et Urmas Reinsalu, et te olete ise ka juuraharidusega ja te teate täpselt, mis on istungi läbiviimise protseduur ja mis seda mitte ei ole. Palun sellest ka edaspidi kinni pidada. Järgnevalt küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Valdo Randpere, palun. Aitäh. No see kord küsin tõepoolest istungi läbiviimise kohta ja just teie hinnangute kohta see juures. Et millest lähtuvalt te klassifitseerite ühe küsimuse protseduuriliseks ja teist mitte? Praegu mul jääb tunne ja mulje, et kui küsijaks on viisakas, malbe, kena inimene nagu mina, siis te kergekäeliselt katkestate selle protseduurilise küsimuse enne, kui ma olen jõudnud teda veel esitada, öeldes, et see ei ole nagu nii protseduuriline. Varem ma kuulasin Rain Epler, keda te just kiitsite, esitas protseduurilise küsimuse, mille käigus ta luges põhimõtteliselt ette oma lapsepõlve ja mälestused ja kogu aeg ütles teile vastu, kui te proovisite katkestada, et mul tuleb protseduuriline, mul tuleb. Ja te lasite ta lõpuni küsida. Praegu lasite Urmas Reinsalu padrata. Mis on teie protseduuriline küsimus? Minu küsimus on, mille järgi te hindate protseduurilise küsimuse olemasolu või mitte? Kas see on isikus sõltuv? Kas te tõesti kardate opositsiooni? See Valdo Randpere puudutab väga selgelt, kui küsimus on seda ja selle istungi läbiviimise protseduuri puudutab, siis ka istungi juhataja vastab sellele küsimusele. Et ma pean teile kahjuks ütlema, et ka teie eelmine küsimus ei olnud istungi läbiviimise protseduuri kohta. Et palun pidage sellest kinni. Et liigume edasi järgmise punkti juurde. Me jõuame veel menetleda ära ühe küsimuse vähemalt. Ja Evelin Poolamets on pikalt oodanud. Järgmine küsimus on peaminister Kaja Kallasele. Küsijaks Evelin Poolamets ja teemaks on rahvusvaheline suhtlus. Palun, Evelin Poolamets. Aitäh, istungi juhataja ja peaminister. Teie ja teie abikaasa Venema ettevõtlus puudutav skandaal on kõige laiema rahvusvahelise meediakajastuse saanud Eestiga seotud rahvusvaheline skandaal. Skandaali on kajastanud sellised tuntud meediaväljaanded nagu Politico, Helsingin Sanomat, Financial Times, The Times, Le Monde. Näiteks päevaleht Le Monde artiklis toodi välja, et kogu olukord on piinlik, kuna Kallas on pälvinud Ukraina sõja puhkemise järel Euroopa uue raudse leedi tiitli. Kuid nüüd on välja tulnud, et ta abikaasa on seotud ettevõttega, mille äritegevus Venemaal on ka pärast sanktsioonide kehtestamist jätkunud. Teie erakonnakaaslane eurosaadik Andrus Ansip on öelnud, et on pidanud sellest skandaalist rääkima oma kolleegidega ja see on olnud ebamugav. Ka president Alar Karis on öelnud, et välismaa kolleegidega kohtudes tuleb tal teie skandaalist rääkida. Kindlasti on samas olukorras ka paljud Eestit esindavad saadikud ja diplomaadid, kelle tegevus on teie Vene skandaali tõttu ebamugav ja häiritud. Kas te ei leia, et teie jätkamine peaministrina seab ebamugavasse olukorda kogu diplomaatilise korpuse ja Eestile oleks parem, kui te tagasi astute. Aitäh!
Aitäh, Kaja Kallas, palun. Aitäh, erakordselt hea küsimus sellel põhjusel, et ma tõesti uurisin ka, arvasin, et midagi sellist küsite ja lasin siis endal välja võtta. Käesolevast kriisist on viimase 3-4 nädalaga ilmunud Ameerika, Suurbritannia, Prantsusmaa ja Saksa meedias circa 150 kajastust, mis oma mahult ei ole kaugeltki suurem, mis Eesti kohta on. Kõige, kui me võtame näiteks Helmede Bideni solvamise skandaalis, ilmus ainu üksi Ameerika Ühendriikides 500 kajastust. Ehk siis mõelda, võrdlus 150 praegu, 500 puhtalt ainult Ameerika. Et ma võtsin praegu 4 riiki ja see siis puhtalt see Bideni skandaal. Nüüd, kui vaadata, siis tõesti need, kes seda ülevaateid teevad, nad on teinud kajastused riikide kaupa 2019 kuni 2022 ja leidnud, et esiteks, kui nüüd tähendab 2019. aastal esiteks oli neid kajastusi suhteliselt vähe, aga 23% nendest kajastustest olid negatiivsed. Ja seda seoses sellega, et moodustati EKRE-ike koalitsioon ja võimule said parem äärmuslased. Siis nüüdseks on nende negatiivsete kajastuste osakaal Eesti kohta 1,4%. Ehk siis tegelikult enamus 83,3% kajastustest Eesti kohta on positiivsed ja neid kajastusi, positiivseid kajastusi on väga palju alates sellest ajast, kui me moodustasime valitsuse 2021. aastal. Ja tõsi on ta see, et 2022. aastal, kui me võtame näiteks ainuüksi Ameerika Ühendriikide meedia, on neid kajastusi siis Eesti kohta olnud 28,007. Kui me võrdleme 2019. aastaga, siis neid kajastusi oli 1148. Te võite ise arvutuse teha, kui suur see vahe on. Ja mis on need asjad, mis siis on tegelikult siis rohkelt kajastus saanud, näiteks kõige suurem välismeedias, kõige suurem skandaal, mida siis, või kõige suurem kajastus, mis oli BBC mahukas lugu koos videoga parem äärmusluse tõusust Eestis. Ja niivõrd mahukat lugu BBC's ei ole olnud. Nii et need on need asjad, need on reaalsed faktid, mis on kokku pannud strateegiabüroo toonud välja siis nende kajastuste arvud, ehk siis tegelikult see skandaal ei ole saanud kajastust nagu sai siis Bideni solvamise skandaal. Aitäh! Aitäh! Ja täpsustav küsimus, Evelin Poolamets, palun! Aitäh! Te olete öelnud, et pärast teie Vene äri avalikuks tulemist on NATO ja Euroopa Liidu liitlased saatnud toetavaid sõnumeid. Te olete öelnud, et nende moraalsed standardid ei ole seal kohas, kus nad Eestis on. Te ütlete, et NATO ja Euroopa Liidu liitlased ei näe mingit midagi taunimisväärset selles, et teil on ärisidemeid Venemaaga ja teie abikaasa on teinud äri Venemaal. Kas te võiksite nimeliselt välja tuua, kes on need toetajad olnud? Aitäh! Esiteks, mulle ei ole ärisidemeid Venemaaga ja teiseks, minu abikaasal ei ole ärisidemeid Venemaaga. Nüüd need sõnumid, mis mulle saadetakse, on privaatsed. Ja tõesti, meil on teiste peaministritega pidev suhtlus. Me oleme WhatsAppi gruppides, me suhtleme signaalis ja neid toetusavaldusi on igalt poolt tulnud. Ja ennem teie eelmises küsimuses oli küsimus ka presidendi kohta, et kuidas tema on öelnud. Ja ma lugesin ajakirjanduses seda, et välisministeeriumil ei ole teadmist, et president oleks suhelnud kellegiga ühegi teise valitsusjuhi või riigijuhiga selle skandaali puhkemisest kuni pealtnägija siis intervjuu lindistamiseni. Ja ma nägin, et president on tõesti ise ka öelnud siis selgituses, et ta pidas silmas oma endisi kolleege varasemast ajast, mitte siis presidendina. Et sellega võiks selle teema ammendatuks lugeda, et ilmselt on see järjekordne kommunikatsiooni probleem. Aitäh!
Aitäh! Ja üks lisaküsimus, Rain Epler, palun. Aitäh, hea istungi juhataja! Ma alguses pean protseduuriku peale oma küsimuse aega veidi kulutama, et ei käega vehkides ega nuppu vajutada, ei saa küsimusi, aga kui Randpere otse sõnu valetab, öeldes, et Epler rääkis lapsepõlvest, no siis te võiksite sellesse sekkuda. See me kõik oleme siin olnud, ma ei ole ei kevadistungi regul ega ka nüüd lapsepõlvest rääkinud. Aga nüüd peaministri juurde, et minu arust juba see on märgiline, et kui küsitakse teilt siin erinevaid asju seoses selle skandaaliga, siis te neid küsimusi nimetate süüdistusteks väga tihti. Et noh, see midagi näitab. Tegelikult ma ütleks, et Eesti riigi välise maine ja vähemalt 2/3 Eesti inimeste õnnetuseks olete te jätkuvalt peaminister. Ja kui te olete peaminister, siis see, et rahvasaadikud ja ka inimesed tahavad saada vastuseid küsimustele, on ju igati õigustatud ja ei maksa neid kohe süüdistustena võtta. Kui te neid küsimusi avatumalt vastaksite, laheneks see asi võib-olla ruutem. Aga nüüd, kui me tuleme sellest kogu juriidika rägastikust, et sanktsioonid ja kes oli kuskil osanik või nii edasi, tuleme sealt veidi eemale. Et ma kuulasin ühte Vikerraadio saadet, kus te olite, see võis olla siin nädal paar tagasi, ja seal te rääkisite umbes niimoodi, et Eestis ongi kõrgemad moraalsed standardid. Ja teie ise olete olnud nende kõrgemate moraalsete standardite kehtestaja. Ja kui siis saatejuht kohe seejärel küsis, et aga teie abikaasa tegutsemine Venemaal, siis te vastasite, aga sanktsioone ta pole rikkunud. Ehk vahetasite kohe teema nagu moraali pealt millegi muu peale. Ja teine võtte, mis te kasutate, on see, et, noh, et keegi teine tegi ka kunagi midagi muud. Aga tegelikult küsimus on ju täna selles, et noh, mida teie olete teinud. Ja nüüd ma küsin, et kas teil on mingisugune jaotus inimestest ja ma ei tea, mille alusel, kus te liigitate inimesed headeks ja halbadeks. Ja nüüd teie arvates head inimesed võivad teha ka halbu asju ja noh, seda ei loeta halvaks, sest nad on kuidagi teie klassifikaatoris. Aitäh. Aitäh, proua peaminister, et see nüüd teema ei ole rahvusvaheline suhtlus, aga kui te soovite vastata, siis palun. Ja veel kord, minu moraalsed standardid ei ole kuidagi muutunud. Mida ma olen öelnud, välismaal üldiselt vaadatakse siis seda, et seadusrikkumine on taunitav, aga moraalseid hinnanguid annab igaüks ise ja meil on lihtsalt kõrgemad nõudmised, siis mis on meie ajalost tulenevalt täiesti aru saadavad. Ja mina olen täpselt samamoodi neid kõrgemaid nõudmisi esitanud ja seetõttu ma võingi öelda, et kohe kui ma sain sellest asjast teada, siis minu abikaasa ka vastavalt käitus. Aga ei, mina ei lahterda inimesi headeks ja halbadeks, aga see, et ma teile ei meeldi, seda ma ju tean. Mis puudutab puhtalt seda, et ma toon need paraleelid, siis me peame lähtuma faktidest. Kui proua Poolamets ütleb, et see on kõige suurem rahvusvaheline skandaal, siis numbrid ei näita, et positiivsed kajastused Eesti kohta kõige suurem skandaal, mida on välismeedias kajastatud, on olnud Helmede Bideni solvamine, mis ainuüksi siis Ameerika Ühendriikides sai 500 kajastust. Ma lihtsalt palun, et te oleks faktides kindlad, et muidugi emotsioon on see, et noh, need, kes nagu teie, eks ole, soovite seda asja selliselt näidata, aga jääme faktide piiresse. Faktid on need, mida ma ette lugesin ja neid numbreid saavad kõik lugeda ka diplomaatiast muideks, kui me räägime kajastuste kohta, mis on Eesti kohta olnud, näiteks EKRE-ike valitsuse ajal, kas positiivsed, negatiivsed, kui palju ja siis minu valitsust ajal Eesti kohta, kui palju on Eesti tegelikult pääsenud positiivselt välismaa meediasse kogu selle aja, kui me oleme olnud valitsuses. Aitäh! Aitäh! Lugupeetud kolleegid, meie aeg on läbi ja sellega on tänane infotund õppenud. Ma tänan ministreid, ma tänan küsijaid. Väike paus ja jätkame Riigikogu täiskogu istunguga kell 2.